Dim ond mis o gystadlu sy'n weddill yn yr Indigo Prem a gallai hon brofi'n gêm dyngedfennol. Ydy'r deiliad Merthyr yn gallu cael bwlch ar y ffefrynnau eleni Casnewydd. Mae'r cyfan yn y fantol wrth i dîm Dale Macintosh groesawu Cwins Caerfyrddin i'r Wern. Dyma ein ymweliad cyntaf am Merthyr tymor yma, un o sylfaenwyr Undeb Rygbi Cymru nôl yn 1881. Nhw yw deiliaid y gyngradd. Mae tîm Dale Macintosh yn y trydydd safle ac yn edrych i orffen y tymor mewn steil. Mae'r Wern yn gadarnau, ond mi fydd hi'n hawdd i'r Quins. Mae'r ymwelwyr yn y seithfed safle wedi ennill 2 o'i 5 gêm diwethaf. Mi fydd Craig Evans a'i dîm yn awyddus am fuddugoliaeth wedi colli i Aberafan wythnos diwethaf. Helo a chroeso i'r Wern. Merthyr, y tîm cartre heno, Cwins Caerfyrddin, yr ymwelwyr. Y gic gynta am hanner awr wedi sau. Ie, fel chi'n gweld mae pethau'n agos iawn yn y tabl. Casnewydd yn hedfan yr unig dîm sydd dal yn ddigiro, ond dim ond Triffwyn sy'n gwahanu Caerfyrddin yn y seithfed safle a Merthyr yn y trydydd. So gallai'r 4 ucha newid cryn dipyn dros y penwythnos. Ac yn cadw cwmni fi heno, mae Sgellwr Pontyfwl a chwaraeo'r 7 bob ochr Cymru. Lloyd, siwr mae'n mynd. Mae'n noson oer, mae'n un yn gweud bod Gwanwyn wedi cyrraedd yn gweithwydd. Ond ie, pa mor falch i ti fod mae heno? Ie, really hapus i fod mae heno. Jyst newid o syth o ymarfer heddiw. Edrych mlaen i Singapore nawr wythnos nesaf. So ie, mae'n braf dod fan hyn a gweld rygbi top class. Ie, yn syth o'r cam arfer, sy'n gyfarwydd â fod mewn llyfr llawer boethach yn amlwg. Ie, dwi wedi bod llefydd boethach do, ond ie, na, mae'n hyfryd bod yma heddiw, diolch. Yn fath o mategol, mae sawl tîm dal yn gallu ennill y gyngrair yn amlwg Casnewydd yw'r ffefrynnau. Sdim lle i faglu os na? Na, yn enwedig adeg yma'r tymor yn dod i'r ben. A fel wedys i, mae mor agos, mae'r 2 tîm yma heno yn really mynd amdani. A fel bydd Merthyr yn tymlo, maen nhw'n dîm llawn balchder, bydden nhw'n meddwl bod llygedyn o beth gyda nhw i cadw'r tlws? Fi'n meddwl mae Casnewydd wedi redig i ffwrdd â hi fod yn onest, ond wrth gwrs cyn Covid, naeth Merthyr ennill fe 2 waith yn olynol, felly wrth gwrs bydd bach o balchder fan hyn heno, a bod nhw'n eisiau curo'r oen a rili gwthio ymlaen. Cwins yn seithfed, bod hi'n agos, bydd Cwins yn tîm sy'n tymlo bod nhw wedi tan gyflawni? Sa'n siŵr am tan gyflawni, fel wedys ti, mae'n rili agos, mae dim ond 2 pwynt yn gwahanu Merthyr yn trydydd a Cwins yn seithfed, felly sa'n siŵr am tan gyflawni, ond ie, bydd nhw'n ysu cael mas fyna heno a cael y buddugoliaeth dros nhw. Reit, wel, mewn o'r Cwins, Rhodri Davies sydd o dan chwyddwydyr S4C. Gawn ni glywed be mae fe'n neud wrth iddo, wel, mae fe mas na wrth i'n ymarfer. Hi boys. So the game. Talk on Welsh, is it? You're Welsh. They wanted you 6. No, but you should not be on it though. Beth, Stephen. Wel, ni newydd glywed ganddo fe. Gadewch i ni siarad gyda fe nawr. Rhodri, dweutho fi pa ymarferion yn benodol mae mewn o'r yn gwneud yn ystod y cyfnod yma? Just yn trio cael bach o box chico mewn. Cael y paso i siapio nhw lan. Do'n ews di'r noswaith. Mae'n bach o gwynt yma, sy'n mynd tŵ bar. Ie. Ti'n dod yn gyfarwydd ar y modau, ond y ca fed, ydy ca plastig yn newid tactegau o gwbl? Na, mae'n rhaid i ni, achos... Ie, dalwys. Achos ni'n ymarfer. Ni'n ymarfer arno fe. Ie, go. Ie, a yn amlwg, dim ond 2 pwynt sy'n gwahanu chi a Merthyr. Pa mor bwysig yw heno yn y grand scheme o things gyda'r gweddill y tymor yn dod? Achos o'r play-offs di mynd nawr. Mae fe'n... Ie, mae hyn o'n amser ni just wario a mwynhau'r gêm. Treol traflu o gwmpas bach. Ie. A wedyn, gweld beth i gwyddi ti. Rhodri, pob lot ti'n colli dan y lwbraidd, na i adael ti i barhau gyda dy parhadau hyn. Diolch yn ôl.
Reit, wel ni yw'r cwrs cyntaf mewn penwythnos llawn rygbi yma ar S4C. Dyma beth sydd i ddod. Y gweilch felly yw'r gêm fyw ar Prynhawn Dydd Sadwrn. Maen nhw yn Cape Town yn herio'r Stormers y gic gyntaf am 5 o'r gloch a chyfle i ail fyw y gêm Scarlet yn erbyn Caerdydd a hynny am 5 munud wedi 10. Reit, ni wedi clywed gan mewnwr y Quins, mae'n bryd nawr y glywed gan hyfforddwr y Quins, Craig Evans. Mae fe wedi bod yn siarad gyda Sean Hawley, dyn sy'n rhan o'n sylwebeth botwm coch heno. Craig Evans, head coach of Carmarthen Quins. Craig, tough game last time out against Aberafon. Made a few changes tonight. How are you going to go tonight? Yeah, it was difficult to say the least against Aberafon, but you know that's the way it goes sometimes. Yeah, a few changes, mainly because of injury, but that's not to say the boys won't do a job either. And yeah, looking forward to it. Same number of games, same number of wins as Merthyr, so a target on their backs really tonight to try and catch the top 3. Yeah, definitely. Look, you know, we're always trying to get into that top 4, so to speak, as a starting point. Yeah, Merthyr, tough team, playing slightly different how they've played over the years, a bit more open, a bit more expansive, which you know is ideal for us. We want to go and do something similar as well. You have a big pack, and some of those changes. Dale Ford moves to full back tonight. Does that give us an indication of how you're going to play? Yeah, look, I'm not going to lie about it. We're looking to try and play an open, expansive game, get some tries on the board, and hopefully the crowd can enjoy it as well. Great, thanks. Good luck tonight. Thank you. Cheers, Sean. Reit, dyna sylwadau o garfan y Quins. Mae'n bryd i ni nawr y glywed gan Dale McIntosh y hun. Mae fe wedi bod yn siarad gyda Andrew Coombs ac Owen Gwynedd. Dyna ni wedi clywed gan Dale McIntosh. Cyfle ni siarad efo'r Chief rwan. Chief, it's 2 wins from 5 recently. What hasn't quite clicked for the team over the past few weeks? Oh, just small margins, you know. We've played well in segments, but we haven't been able to close games down. Ponty was an example of that. I thought we played exceptionally well. But Ponty being Ponty, scored a tremendous try at the end to win. And Dale, you've coached in the Indigo Prem for many years. You probably know this Carmarthen Quins team better than anybody else. What are you expecting from them tonight? Oh, physicality, you know, and abundance. They're a big pack and they've got some good coaches there. So I'm guessing they'll be well drilled. But the idea is put pressure on Edward Sigree because he's got poor hands and he's put a bit of weight on since he left us. No, I'm only joking. Just to stay with them up front and hopefully when we get the chance to transition, we make it work. Yeah, right, guys. I've heard Ed Sigree's been giving you a bit of banter pre-match as well. But I have to ask, it's been announced over the past few weeks that you guys are the coaching setup, are going to be leaving at the end of the season. It's obvious you're going to want to finish the season on a high, but can you catch Newport, considering also you've got a game against them next week? Yeah, mate. Look, I want to finish the season on a high for the boys and for my coaching staff and general staff. Not because of me, mate. You know, I'm a big boy. I look after myself. I really idolise these lads, and they've given me nothing but commitment for 5 years. So yeah, I hope we just go out with a top 1, 2 or 3. Well, Chief, all the best tonight. Diolch yn fawr iawn. Thank you very, very much. Nhw'n sôn fanna am Edward Sigree sy'n nawr yn flaen ysgellwr y Quins. Oedd e'n dod mewn yn gynnau yn gweud bod Merthyr ddim wedi ennill unrhyw beth ers iddo fe adael. Yn amlwg, mae lot o fant ymysg y clybiau yma. Faint ti'n mwynhau chwarae yn y gyngor? O profiadau fi o chwarae i tîm oedd rygbi, mae banter yn ran huge. Chi gyd yn ffrindiau dda yn mwy na ddim, felly mae hwnna wedyn yn trosglwyddo ar y cae. Ond ie, mae banter yn really bwysig yn credu. A mae Andrew Coombs i roi boots jogio ymlaen, di dod i ymuno ni nawr. Andrew, na i ofyn ti am Merthyr, achos maen nhw wedi tangyflawni, ond maen nhw'n dod mewn i hon ar ôl buddigoliaeth gweddol gyfforddus yn erbyn Llanelli. Faint o hyder fydd yn y garfa yma? Lot dwi'n meddwl, mae ganddyn nhw lot i chwarae am rhywun fel Chief yn gadael. Mae'n arwr y clwb, mae'n dyn a cymeriad enfawr yn diwedd. Mae'r chwarae wedi gyd yn parchu fe, a dwi'n siŵr bod nhw'n drist iawn i gweld yn gadael y clwb. A felly dwi'n meddwl bod ni'n gweld hwnna'n trosglwyddo mewn i'r perfformiadau Merthyr nawr tan diwedd y tymor. A Tom Daly, yn ni'n gwybod sy'n siarad amdano fe, mae'n gydradd gyntaf o ran sgorio'r ceisiau gyda Theo Cabango yn y gyngor yma. Pa mor ddylanwadol yw e'r tîm? Ie, mae'n chwaraeol mawr i'r tîm yn diwedd. Mae Merthyr yn hoffi chwarae trwy'r pac. Maen nhw'n uniongyrchol iawn.
Ond fel ni'n clywed, maen nhw yn chwarae lot fwy eang flwyddyn yma. Maen nhw'n trio chwarae gyda Gavin Dacey yn y ffordd i'r olwyr. Ond ie, mae'n chwarae'r pwysig iawn a dwi'n siŵr bydd Merthyr mo'n cael y bel yn ei ddwylo heno. Mae'n edrych am cyfleoedd pob tro yn diwedd, mae'n weithgar iawn, taro'r bel lawr fyna. Ac i fi, jyst rhywun fel heno yn gallu arwain i ffordd i Merthyr. Ni'n gwybod pa mor gorfforol i nhw yn draddodiadol, ond mae tipyn o dalent yn y llinell gefn fyd. Oes, dwi'n rili edrych mlaen i gweld beth mae Gareth Thompson yn mynd i wneud heno yma. Oedd yn rili bwysig i Gaerdydd pan ennill nhw'r cwpan yn 2019. A gyda Alex Webber ar y yslis hefyd, mae fe'n electric, mae fe'n rili dda. So, dwi'n edrych mlaen i gweld fe'n mynd heno yma. A Callum Evans fyd, prif sgorio'r ceisiau gyda 3 chais. Ti'n disgwyl gweld, wel, welson ni tipyn o gêm pythefnos yn ôl, ti'n disgwyl gweld yr un nifer o geisiau'r noson gweddol sych braf mwyn oer heno? Ie, dwi'n meddwl. Wedi clywed Craig Evans, mae Cwins Caerfyrddin mo'n chwarae, mae Merthyr yn trio chwarae fwy flwyddyn yma. Dwi'n meddwl os bydd Merthyr yn mynd nôl tuag at y gêm pŵer nhw, gyda Chief yn gadael, yn defnyddio eu calon efallai fwy na eu sgiliau. Mynd nôl i'r pethau sylfaenos wedi gweithio i nhw yn y gorffennol. Cofio nôl yn ethon nhw'r gyngrau 3 flwyddyn yn olynol, gyda sgarmau symudo, cryf, scrum, cryf. Ond hefyd mae nhw'n hoffi lledu'r bel, Justin James y mewnwr, mae'n chwaraeo'r peryglis iawn. Felly, dwi'n meddwl bydd yna gêm agored mas na heno. Ti wedi sôn maen nhw wedi ennill y gyngrau, teir gwaith yn olynol. Bydd y tymor yma yn ergyd, i'r balchder sy'n yn y tîm, i'r enw da sydd gyda nhw'n draddodiadol? Dwi yn meddwl, ond mae Casnewydd wedi datblygu. Mae yna lot o arian gyda Casnewydd i gymharu â rai o'r clwbiau arall yn y gyngrair. Felly maen nhw'n ysgol tîmau fel Casnewydd cystadlu. A Tyrone Morris yn y ffordd i Casnewydd, maen nhw'n gwneud swydd arbennig o dda yn defnyddio'r chwaraewyr yn y ffordd cywir. Maen nhw'n chwarae gêm arbennig o dda gyda O'Brien yn y canol. Ond yn sicr bydd yn brif o Merthyr. Maen nhw'n gwario lot o arian hefyd a maen nhw'n moyn tîm llwyddiannus. Ond bydd nhw'n moyn trio gorffen yn gryf nawr gyda Chief yn gadael a popeth sy'n mynd ymlaen lan fan hyn. A fel ti'n gweld i mynd, ai Merthyr yw'r ffefrynnau clir heno? Wel, os yw'n edrych ar y tabl, mae'n agos. Mae'n agos, so'n siŵr pwy sy'n mynd i ennill heno yma. Fi'n meddwl mae'n mynd i fod yn gêm rili dda. Ond mae Merthyr yn gwybod bod nhw'n chwarae Casnewydd wythnos nesaf. Gallen nhw sbwylo'r parti Casnewydd. Bydden nhw'n gwybod bod eisiau iddyn nhw ennill heno i gadw i breuddwydio nhw yn fyw wythnos nesaf. Maen nhw dal yn y ras yn mathemategol. Ond sicr mae yna rhywbeth am sbwylo hwyl tîm arall. A dwi'n siŵr bod Merthyr moyn wneud hwnna. Bydd nhw'n moyn perfformiad dda heno i cario hwnna ymlaen a trio stopo Casnewydd enll y cyngrair wythnos nesaf. Andrew Cwms, ti'n sylwebu yn y Saesneg heno. Siôn fawr i ti, ond edel ti fynd i ymuno Siôn Holly a Lloyd ti'n mynd i ymuno a'n sylwebydd yn y Gymraeg o Wain Gwynedd. Helo a chroeso cynnes i'r Wern, neu efallai croeso digon oer gan bod ti'n bod yn bwyro i'r yma ar y gyfnodau heddi yma. Os edrychwn ni ar y tîm yma, Dale McIntosh wedi gwneud 5 newid i'r tîm a giro Llanelli yn y gêm ddwytha. Chris Phillips a Kelvin Williams i fewn yn y tîm ac yn ddau brop ffres gyda'r capten profiadol Craig Lock yn angori'r cyfan yn y rheng ôl. Mae Jack Perkins yn cymryd lle ar y fainc gyda David Stonelake ac yn cymryd gafael ar y crys i'w saith. Ymysg yr olwyr cynfaswr Caerdydd, Gareth Thompson sy'n nôl yn y tîm lle Gareth Davies ac mae'n agosau at 100 pwynt eleni. I Cwins Caerfyrddin mae Craig Evans wedi enw 3 wyneb newydd i'r 15 bydd yn gobeithio dod â 2 colled olynol yn erbyn y tîm y Wern i ben yn absenoldeb. Josh Helps o Scarlett, mae Lee Taylor yn camu fyny i'r ail reng gyda chyn flaen ysgellwr Merthyr Ed Siguri yn cymryd i le yn y rheng ôl. Mae dipyn o drefnu wedi bod ymysg yr olwyr ac yn camu fewn i'r cyfan. Mae Nick Reynolds nôl yn y tîm. Mae Peneri Randall yng nghanol y cae. Mae yna funud o dywelwch am fod cyn y gêm cof Glanville Williams, un sydd wedi bod yn dair ac yn ffyddlon i'r clwb cartran Merthyr am flynyddoedd maith ac mae colled mawr ar ei ôl o. A dyna ni munud o dywelwch cof Glanmor Williams. A dyna ni'r dyfarnwr Aled Evans sydd wedi cael
cwpl o fisoedd prysur yn dyfarnu gema 6 gwlad dan 20 i cael trip i Iwerddon. Ac wrth gwrs wedi torri ddanedd yma yn uwch gyngrau'r Cymru ar Indigo Prem. Trwn ni weld cyn gapdan Cwins Caerfyrddin, Hayden Byw. Ond i ddechrau'r cyfan. I Merthyr. Mae'r maswr Gareth Thompson. Sydd yn chwarae'n mor ddylanwadol. Ac er gobeithio'n Merthyr fydd angen cychwyn y dda yma ar y cae plastig. Quins yn colli'r bel yn gynnar, ond Rodri Davies yn sgribo. Ac wedi weld yma, Lloyd Lewis wedi cyrraedd y blwch o sylwebu mewn pryd. A Lloyd, sut ti'n gweld y gêm a pawb ma'n mynd a henw ma'n mynd? Mae'r Quins wrth gwrs illa y gwanas o'r ddau dîm os ni'n gorau dewis. Mae'n bwysig iddyn nhw bod nhw'n sgorio'n gynnar a tri bod ar y blaen ar y sgorfod yma. Ie, yn bendant, wrth gwrs mae'n bwysig i adeiladu momentum o'r dechrau. Ond, wel, os ni'n edrych ar y tabl, mae'n agos iawn, felly fi'n rili so'n siŵr pwy sy'n mynd i ennill hynny. Fach i gofio'r cynnig yn y gêm clos i gadw ni ar ochr yn setyn i. Y Quins yn gynnar methu ennill i nhw diriogaeth ar y llull fantais, felly roed y bel yn ôl i Merthyr o fewn hanner ei hunain. Ac e gost cynta'n dod yn erbyn Ed Sigri ar y llaw. A di siwbo captan Merthyr Craig Lock yn dweud rhyw cwpl eiriau'n ddistaw bach. Jyst i weindio Ed Sigri fel ni sôn o ddechrau'r rhaglen yn gyn y flaen asgellwr yma ar y Wern a nillodd tair cyngrair hefo'r tîm a hefyd Cwpan Cymru. Yn amgu gwael i glirio a Lloyd. Dyna'r math o feddiant. Tydi Cwins Caerfyrddin a Jack Wilson ddim eisiau gwobrwyo i Merthyr yr hiawdd. Na, mae tro pwynt yn bwysig fan hyn yn ymwedig chymethu fydd i ffordd i roi pwyntio i ffwrdd fan hyn. Yn wyli wneud i fath o beth, felly mae'n rili bwysig i cadw med at chwarae yn y llefydd cywir. Ie, ac yn ffodus, maen nhw wedi reid safle gosod ar y 20 i Merthyr ar sgarmes symudol, y gêm bwar wedi arfer weld gan Merthyr. Y sgarmes symudol yn holli. A di Merthyr yn mynd i allu ail. Small check it in and play well. Na di, yn ôl gobeithio maen nhw wedi allu cynhyrchu'r pêl yn ôl i fôn y sgarmes symudol i ddymchwel, ond gan bod o'n sgarmes wedi ddymchwel sgrym i'r Quins ydi, a mae'r gŵr yna Hayden Byw cyn gapdan y Quins am fod yn bwysig iawn i reid bach arweiniad i'r tîm. Ie, mae'n rhaid i fe arwain o'r blaen heno yma a dangos y siamp o dda a bod bwys yn dilyn wedyn, ond fi'n chwarae'r Quins o flaen i Pontypool a maen nhw'n tîm rili agos. Ie, sydega'n hygol gan Hayden Byw yn yr ail ddengna. Mae wedi chwarae 259 o gema i'r Quins ar eu cychwyn 242 hynny. Fydd bod yn was ffyddlon ag anhygoel. Wel, chwarae teg. Ie, bydd y bwys bendant yn edrych lan i bwy fel na. A ie, fel wedys i, mae'n rili bwysig i fe arwain o'r flaen heno yma. A mae'n dangos i bwysa, i brofiad, i gryfder yn y sgrym na, achos Wilson i'r Quins yn ebyn Llanelli fo sgrym pwerus. A maen nhw wedi dangos unwaith eto o bosib yn ein pac mwy a cryfach Merthyr bod yr 8 blaen na'n effeithiol iawn na. Ac y fanna fel unrhyw gêm rygbi, mae'r gema fel arfer yn cael ei ennill y misg y blaenwyr a'r olwyr yn cael y glori i gyd, Lloyd. Ie, rhywbeth fel yna, ond oedd hwnna'n rili diddorol, ond ni ddim yn disgwyl i y Quins i overpower o Merthyr fel yna, yn ymwedig yn gynnar fel hyn. Bydd Dale McIntosh yn benda ddim yn hapus da hwnna. Bydd diddorol i weld sut mae Merthyr yn ymateb i hwnna nawr. Sgarmes Symudol mynd ar draws cae ac i fyny ar yr asgell chwith ma Callum Evans, un o chwaraewyr cryfan yr ymwelwyr, ac o fewn chwinciad mewn i ochr y 20. Wilson yn lledu, Hayden Byw i Sigri, y blaenwyr yn cyfuno, ond amddiffyn Merthyr yn rhithro i fyny. Parhau ar yr ochr dywyll ar un cyfeiriad, y gig dros y top lle mae hon yn madlamu. Ddim yn garedig i Quins, wedi tharo ymlaen, dwi'n meddwl Maled Evans. Ddim di gymryd pwyll. Just i jecio. Gwaith gwych o Callum Evans fyna ar asgell chwith chwarae teg. Dechrau'r symudiad na i ffwrdd. A ie, anffodus fyna yn y diwedd. Ie, yn troi allan o'r dacl cyntaf, gwthio'r ail a
Gafodd mymryn o wagle. They're knocking forward. Okay, so knock forward. Sefydlu John Mason yn cael cipolwg ar hon. Ac fel disgwyl. Scrum ydi. Yeah. Okay. Fel sy'n ei scrum ddwytha yn dod bod y Quins wedi cael y gorau chafiaeth. A dwi'n siŵr fydd Merthyr eisiau talu'r pwyth yn ôl yn dangos bod nhw ddim yn dîm ysgafn, yn dîm gwan yn y pac. Achos unwaith sy'n creu y meddylfryd na yn y dyfarnwr, mae'n anodd newid nhw. Yn bendant, ac gyda'r sgrymio, fi'n meddwl mae mor anodd i reffo i fod yn onest, felly chi rili angen dangos bod chi'n dominyddu o'r dechrau, a fel dwedes i, chi'n cael benefit of the doubt wedyn yn symud ymlaen. Dyma ni'r sgrym rwy sefydlog o safbwynt Merthyr, Bernau, Justin James yn defnyddio i ganolwyr pinches sy'n mor bwerus ac yn galon holl lwyddiant Merthyr dros y tymhora dwytha. Y giga hir lawr y cae. Oes cyfle wrth ymosod fan hyn i'r cefnwr Dale Ford. Ford, dadlwytho. Rodri Davies lawr yr ochr dwyll, i gweld bach o le. Y gig not i fewn. I adlamu i Evans, dan bwysau cael ei hyrddio yn ôl tuag at y linell gais. Gwrthrycio arbennig ra can y Quins. Pwysau ennill y bel, dim ond anffodus i'r Quins, mae'n eich chwarae wedi hynna'n. Reynolds mod i cicio yn ôl tuag at Merthyr. Let it come, thank you. Dyma'n cynnwthwyol bosib yn deud bod y Quins o'r ffordd. Ond i arbel wedi glirio gan y tîm cartref yn y 220, ond y cychwyn cynnar na o'r gic gosb i Ferthyr yn y 220, mae'r Quins wedi tyfu'n yn dda i fewn i hon ac wedi cael meddiant, wedi cael llwyfan. Ydym, mae'n rhywun chwarae'n gwych chwarae teg. Fi'n really impressed gyda sut maen nhw'n cadw'r pen yn ddiw. A yn amlwg, mae'n gweithio hyd yn hyn. Ac edrych i ymosod lawr yr ochr dwyll yn aml iawn. Ti'n gweld lle mae'r gwagle? Ie, yn bendant, mae Justin James, mae rhif 9 i Quins, mae fe'n really bywiog. A ie, maen nhw'n chwarae gyda'r pen yn nhw fyny, a yn amlwg mae'n gweithio. Ie, Rodri Davies yn fewnwr i'r Quins, yn gyn fewnwr hefo'r dreigiau nes tymor dwytha y bachgen o grymych, ac oedd o'n seren y gêm, os cofiwch chi'n iawn, o lain y Cymrae ni yma, nôl yn mis Rhagfyr yn dechrau'r flwyddyn yn ebyll Llanelli, pan enillo'r Quins honna o dan y llif o leadau. A da ni i'r chief, 5 mlynedd o wasanaeth i Ferthyr o gadael tîm llwyddiannus Pontypridd, a rhwng y chief, Craig Lock, a'r nifer y chwaraewyr sydd yn dod o Pontypridd. Mae wedi bod yn arbennig o dda dros y 5 mlynedd dwytha. Ie, gwych, yn ymwedig yn dod lan o'r Championship a wedyn yn mynd ymlaen i ennill 3 mlynedd yn ôl. Mae hwnna'n really impressive. Yn amlwg, maen nhw'n gwneud rhywbeth yn gywir. A ie, bydd yn diddorol i weld sut maen nhw'n gwneud heb nhw blwyddyn nesaf. Eilydd cynnar i Ferthyr, dwi'n meddwl nhw'n yn disgwyl hyn. Bach o bwysau i'r pac. Hill ar taliad dros y top on wedi cael ei tharo ymlaen gan Chris Phillips. No advantage. Ie, ag yn anffodus taliad Torin Hill. Wrth weld nhw ymlaen i fan hyn, mae Hayden Pyw, Hill a Lee Taylor yn cael rhyw comiti fach i drafod beth sy'n digwydd. Ond anaf i'r asena. Dwi'n gweld y newid cynnar na yn cael ei gadarnhau. Ac mae'n anodd unrhyw dîm, dwi'n siŵr, Lloyd, cael newid cynnar fel yna, yn ella gael ei newid rhythm rhywun ar egni'n hwyrach yn y gêm. Ie, ond dibynnu sut ti'n edrych arno fe fi'n credu. Fi'n meddwl, ffordd arall edrych arno fe yw, mae amser i fe tyfu mewn i'r gêm nawr, mae ddim wedi digwydd tua hanner amser neu 60 munud mewn. Mae cyn diffyn amser dyma nawr i tyfu mewn i'r gêm, a ie. Merthyr yn codi'r pwysau fe, mae'r ddau bac yn codi. A'r penderfyniad yn mynd o blaid y tîm cartra ac ni clywed yn olygu iddyn nhw. Dyna di baramenyn y tîm cartra yma. A dyn ni'n gweld Rhys Lewis yn defnyddio'r nerth a'r pwysau na sy'n gyda fo i newid llif y scrums. Ni weld eto Lewis yn gwthio yn codi ar penderfyniad tro hyn o blaid Merthyr.
Green Slade i anelu. I taliad cyntaf, wel, i ail dafliad o i fewn i'r lein at Callum Bradby. Oedd ar y top i James. James yn chwipio allan Thompson i ganlycau pinches. O'r hon wedi cael ei tharo ymlaen, so gyfle i Reynolds. Wedi cael ei ddal yn ôl o'r gic. No advantage, never in possession. Ond dyna Sean i ferthu'r pêl dadi ar y top. A jyst dwylo gwael yn gadw lawr yr adeg tynged fennol. Josh Davis na i'r Quins fyna, neud rili dda, yn gweld y pêl yn yr awr ar oed pwysau ymlaen. A ie, achosi'r camgymeriad. Nick Reynolds fy'n i gweld o'n. Gynharach yn ŵr profiadol tu hwnt yng nghanol cae Cwins Caerfyrddin fan nhw'n Erfyn a'r bob fodfedd, bob ownsor profiad yna wrth gwrnedu ar y pinchyd a Tom Pasco yng nghanol cae Merthyr. Reynolds wedi chwarae i'r Scarlets Newcastle a Cymru Llundain yn y gorffennol. Sgrau well i'r Quins, mae hwnna'n yn gadarn llwyfan i Rhodri Davies i mosod yr ochr dywyll na. Rhodri Davies yn mynd i hun. Wedi dynnu lawr ar gyrru'n y dwy'r higian. Pwy sydd yn chwarae mewnwr i'r Quins. Yr ail reng fi Taylor di hwnnw. Mae'r Taylor yna gyntaf hefyd ond yn araf i wrycio a Craig Lock sy'n ei dwy'n hi. Taylor yn cysgu braidd y fanna allan. Ddim yn siwr iawn be neu chwarae mewnwr neu chwarae ar ail reng. Jones, di cael ei sowdwl o wedi dapio y cyn asgellwr o Rygbi Gogledd Cymru. Cyfle i ledu'r pen arall y cae yn y Quins i seithi fyny i atal yr ymosodiad. James at y captain Lock. Lock yn siŵr illod. Dau ys 3 cyngrair gyda Pont y Pryd cyn ymuno. A'r drech y gath o'i fagu a'i enni. Ond unwaith eto, camgymeriad arall wrth drin a thrafod y bêl y Merthyr. I weld Rhodri Davies o bosib yn derfyn rhywfaint o driniaeth ar y llawr. Dyna chi un chwaraewr fydd Cwins Caerfyrddin ddim eisiau golli mor gynnar y hyn. Time is off, Craig Lock. Coming amser, to it. Yn ennill y bêl yn iawn. Gwaith chwi can Craig Lock fyna. Falle Quins bach yn araf i'r breakdown fyna a chi'n gweld pa mor peryglus yw Craig Lock. Dim just yn cario ond yn y jackal hefyd. A Bloomfield. O rhywun yn meddwl bod Sam Jones yn mynd tu allan o ymwniadol yn y llwch, ond Bloomfield y blaen esgellwn yn arbennig o dda i wneud y dacl yna. Gwaith ardderchog, gwaith ardderchog. So ni faint o'n dros 10 munud i fewn i'r gêm, di sgôr. Beth sy'n neud o'r cyfan hyd yma? Pwy sy'n lla di amlygu, pwy sy'n sefyll allan? Wel, mae'n gael ei dweud right nawr, ond mae wedi bod yn rili agos i fod yn onest. Yn y dechrau, nath y pack y Quins rhoi lot o pwysau arno Merthyr lawr yn y 22. Nhw ei hun, ond fi'n meddwl mae'r brainwyr Merthyr wedi deffro lan tipyn bach nawr, a maen nhw'n rili dangos beth maen nhw'n gallu gwneud a pa mor corfforol nhw'n gallu bod. Mae'n glos iawn ar y cae yna, yn adlewyrchu bosib yn y sgôr. O ran y gyngrair wrth gwrs i'ch atgoffa chi. Merthyr ar ddechrau'r dydd yn drydydd. A Cwins Caerfyrddin lawr yn seithfed. Ond dyma'r cyfle, os yn ei ennill heno, i'r Cwins neidio i'r trydydd safle yna. Ond i Merthyr, mae angen ennill os am gadw'r pwysau ar gas newydd ar y brig. Yn cario'n gri. Mae Randall yn y canol. Bloomfield. Un rhedwr ar ôl llall cyfle i ledu. Allan i'r chwyth tuag at Evans yn un o dda eto, troelli allan o'r dacl gyntaf, Cadwyn Fyw. Ond wedi cholli i Ben Jones. Jones yn gweld y gwagle. Ben Jones ar ôl y bêl. Pwy sy'n mynd i ennill y ras na? Randall. Yn neud yn wych i ddisgyn ar y bêl ac yn arbennig o dda i osgoi dacl gyntaf. Ond mae honna i weld yn uchel. Ieled Evans yn ei gael golwg o gosach ar hon. Dwi'n bod y dyfarn wrth ledyn cael golwg ar hon. Penalty only. Ar gegos yn dod. Very, very low height for me. Penalty only here for the drop. Dwi'n meddwl y penderfyniad ydy bod Leon Randall yn isal pa oedd yn derbyn y tacl. Ti'n
cytuno? Fi'n gallu gweld hwnna. Mae'n bach yn fel greu fi'n credu. Mae'n rili anodd i refferio, a rili anodd. A wrth gwrs, mae'r penderfyniad fel hwnna'n gallu bod yn huge ar gweddill y gêm, felly bydd oed fi gweld yn ôl, ond oedd yn edrych fel oedd yn isel, fi'n cytuno fyna. Ie, dwi'n gweld y dacl eto. Mae'n uchel dydi. Sa'n siŵr, actually. So be? Sgwn i os fydd Aled Evans yn dechrau'n agosach ar hon, a dwi'n meddwl bod o'n mynd i fynd i'r studio bach ni lle mae'r teledu i gael golwg. Achos, os ti'r ysgwydd fan hyn yn taro'r pen, dwi'n yn rhy hall fel gall hon fod yn gardyn coch os ti'r ysgwydd eithaf pen. Gallu fe fod, mae'n dibynnu ar y ref fi'n meddwl, mae'n mewn di a gwyn fi'n meddwl. Os mae'n cyfryd y pen, a mae'r ref yn penderfynu bod e'n chwarae peryglus, yn sicr allu fe bod yn cardyn coch fan hyn. Ie, Paddy McBride ydy'r dyn. We've got monitor, please. Sorry. Neud y pen i fe. Mae Aled Evans, ddim wedi edrych ar y gola gyda llaw. A ddim yn teledu, mae wedi cofio lle mae'r teledu ar fydd hyn. Ond Paddy McBride sydd dan y chwydd wydyr. Cerwch ni weld hon eto ta. A mae'r ysgwydd yn taro'r pen ydi. O'n i'n chwarae i Pontypool Nefyn Merthyr, cwbl o tymhorau yn ôl, a Terry G yn mynd mewn gyda ysgwydd debyg hwnna, a cafodd ei cardyn coch. A felly, fi wedi gweld nhw'n cael ei rwys. Sa'n siŵr beth sy'n mynd i digwydd fan hyn. Oce. Have you got any angles there at all? Dyfarnwr wedi gweld hon, dwi'n meddwl bod o wedi anffodus. Ond ie, mae'r cyn gyd wedi dod o Ben Jones yn cicio'r be lawr y cae ac yn gwrth ymosod am eiliad. Yn i'n meddwl bod Ben Jones yn ennill y ras i sgorio cais, ond Leon Randall yn dangos i allu fo fel cefnwr bod o chwarae yn y canol i adfer y sefyllfa. Ac o hynny, dyma ddigwyddodd. Oedd darna o chwarae yn eitha hectic. Fe dechrau gyda Callum Evans yn gwneud rediad rili cryf. Trwy'r ffil drosodd i Ben Jones. Ben Jones wedyn yn edrych fel gallai fe wedi sgorio ac yn sydyn. Dyma ni potential cardyn coch. A fan hyn, dwi'n mynd edrych i fi bod y dyn yn disgyn ac yn isel. Fysa ti'n cytuno, dwi'n meddwl Leon Randall o fanna, mae'n ochr gambi, ond dwi'n mynd disgyn rhan i osgo corff. Na, mae fe ddim yn disgyn. Which angle have you seen at the moment, mate? Mae fe bach yn llai na'r bwy sydd wedi newid roi'r ysgwydd mewn i fo, felly mae'n galed, ond mae'n rhaid i chi bod yn ofalus pan chi'n ei tacl. I'm going to show you the best angle that I think, Al, all right? Gadwch gweld pan mae'r dyfarnwr yn dweud fan hyn, mae'n cael gweld golwg arall hanni. Got it? Yeah, I've got that point of contact, yeah. So, if you can put the screen back on me, I've got a decision. Yeah, back on the... Okay, so the question's asked, have we got foul play? Yes, it's a high tackle by the white player. The point of contact is direct to the chin, so to the head. It's with a degree of force and there's no mitigation. I'm not seeing a significant drop in height there. Based on those facts, it has to be a red card. Do you agree, miss? I agree, mate, yeah. On the second angle, yes. Yeah, thank you. I've got a number, please, for me for the... Bear with me. We'll get a number now for you. Ie, fe'n chi clywed, mae'r dadansoddi o bob un cymal môr drylwyr erbyn hyn. Tydi'r dyfarnwr ddim yn dewis pa liw cardyn allan o unrhyw len yr awyr, a dim ma'n wedi cael ei hyfforddi i ddadansoddi, i dorri lawr pob cymal yn chwarae. A mae wedi gweld bod hon di taro'r y gen. It's direct to the chin, it's with force and there's no mitigation. I've only got one option. It has to be. Yeah, that's the coch. A mor gynnar a hyn, mae'n ergyd i Merthyr. Mae hwnna yn huge. Mae'r gêm cyfan nawr, di newid siwr o fod. A mae'n bwysig nawr i'r Quins cymryd mantos o hwn ac i cadw pen nhw. Paddy McBride wedi yrioeddi ar y cae yn dacl uchel ar Leon Randall. Ac am 70, ni just am 70 munud, bydd rhaid i Merthyr chwarae 14-1. Blaenwr ydy Paddy McNair, ond sut oes y tactica yn newid pan bod rhywun yn colli dyn? So beth sy'r neges ydy'r cae gyda fi fel Dale McIntosh rwan? Fi'n siŵr bydd nhw wedi practiso am pethau fel hyn, digwyddiadau fel hyn. Sa'n siŵr yn union beth bydden nhw'n wneud yn specific, a beth yw plan nhw, ond yn bendant, mae'r game plan wedi newid rhywfaint nawr. Yn amlwg fi'n siŵr bod mae tîm yn ymarfer dyn pan mae rhywun yn cael cardyn melyn i chwarae am 10 munud heb dyn, ond mae wahanol chwarae 70 munud heb dyn. Wrth gwrs, bydd yn diddorol nawr i gweld sut mae Merthyr yn newid ei stoel o chwarae nawr.
A fel wedys i, mae'n pwysig nawr i'r Quins ddim cael gor-cyffrwys a cadw pen o'n nhw. Ie, mae'n digwydd yn aml, dydi, pan mae rhywun dyn i fyny, bod nhw'n meddwl bod game yn hawdd, eich taflu bel o gwmpas a pethau mynd yn chwal. Yn union. Side option. Scrum i Merthyr, cywirdeb i myna unwaith eto yn y lein i Cwins Caerfyrddin. Sori Mae'r. Brawd Rygbi Merthyr sy'n chwarae i Rygbi Caerfyrddin. A dyn ni'n Paddy McBride, mae'n amlwg yn nhw'n domedig. Let's go, please. Ond dyna di holl bwriad newid dehongli'r cyfreithiad dod ar lefel o dacl i lawr, bod nhw'n trio taclo rownd y wast. Ond yna ffodus iddo fo nad am disgyn. Ac dyn yn brein yn y sgrym, y Quins efo rhywfaint o fantais yn gwythio. Thompson, ddadlwythau pinches sy'n unwaith eto'n bwerus lawr y canol. Craig Lock dod rownd y gongel, yr oedd gweithio'n galed yn y sgrym na. Stay out. Ac yn wych, gwrdd iawn, sicryn taclo ac yn gwrthrycio. 1 and 2 offside. Cam sefyll, mae Torin Mae'r cyfra i chwarae. Yn fan hyn i Merthyr, y rheol fantais. No advantage, 1 and 2 offside. Ni cynnig ti'n gyfle, mae'n gyfla'n 3 pwynt awr o bosib. Ond mae Merthyr eisiau mwy. Scrum advantage, forward. Mae'n cael tharo ymlaen. Release white. Ond siomedig, a dwi'n siŵr fel yma, Merthyr angen bach o bwyll. Cymryd y pwyntiau pan maen nhw ar blat. Yn bendant nawr, fel dwi'n si fydd roed tacteg ar newid nawr. Pan mae'r cyfle na i cymryd y 3 pwynt, yn sicr mae'n rhaid cymryd nhw. Forward into touch. Y gwaed yn rhithro. Okay, just a knock on. I'r pen ac yn cyffroi a... Scrum. Ac yn amlwg, mae'n hawdd deud ar ôl y digwyddiad ydy. Os ar rhywun am y pwyntiau. Ond pan bych chi dyn ar ei holi, mor gynnar a hyn yn y gêm, felly mae angen adeiladu rhywun y sgôr pan mae'r pwyntiau ar blat. Fi'n hoffi'r intent o Alex Webber i eisiau chwarae, oherwydd yn arno mas fan hyn ar y ochr dde. Ond, ie, mae roed i chwarae yn saff yn credu nawr. Ie, ni gweld o fanna. Josh Davies, bron a torri'n rhydd ar yr asgell dde. Unwaith eto, mae'r ddau tîm wedi cam drafod y bel ar cyfnodau lle mae boch a dechrau dangos ar amddiffyn dan straen. Scrum i Merthyr ydy unwaith eto. Mae'n neud y dda o dan pwysa. Bailey. Lawr a canol defnyddio'r boes pwerus yn y canol. James. Thompson yn ffigio. Yn hollti bron iawn ma. Tom Pascoe. Mae'r canolwyr yn cael ei ddefnyddio fel carwyr, blaenwyr. Wrth i'r blaenwyr gorau neu fwy o gaib ar haw o ennill y meddiant yn yr ups. James. Bradbury yn dadlwytho. Yn troelli. Cadw meddiant lle mae amddiffyn y Cwins Caerfyrddin i ymestyn ormod. Unwaith eto, y bel yn cael ei ollon gan Craig Lock. Ac un camgymeriad yn cael ei ddilyn gen un arall. He's locked on and he's played the ball on the floor. Cam sefyll, dyn ar y llawr. Ond i fethu'r pob parchu nhw, mae'n ddim ateb y dda. Ie, fi'n meddwl maen nhw siarad a dweud, the cadw fe'n tin. Fyna, lot o carries cryf, a nhw'n cael lot o yards fyna hefyd, so oedd yn edrych yn rili dda. Yn anffodus gyda'r cam drafod, ond fi'n meddwl dyna beth yw strategaeth nhw nawr yn symud ymlaen nhw. Cadw fe'n tin, canolwyr yn cario yn cryf, a ie. Quins wedi cyrraedd llinell 10 Merthyr. Llawer yr awel mae heno er bod hi mor oer. Ddim yn credu bod yna eirad i bod ar y bryniau yma. Gwaith gwych fyna. Ie, yn dwy'n y meddiant yn y lein. Y trydydd lein mae'r Quins wedi golli. Tom Daly yn cario prif sgoriwr y tîm ymlenni. Justin James yn edrych i godi'r gic yma'n hyn. Ni'n codi'n ychal un i gystadlu o ran Merthyr. Ma'n nhw'n neud, ma'n cael taro ymlaen. Di hwnna'n cam sefyll yn di. Offside, knock forward, 9 offside. Ac i mor agos, ni'n anodd i tybio i Rhodri Davies peidio mynd amdani hi. Tybed be maen nhw'n mynd i wneud fan hyn. Ond yn y dyddiad oedd Jarvis, y cefnwr, y chwarae yma, ond yn gallu cicio'r bel o bron iawn bob man, yn siŵr sy'n mynd am y pist, ond heb ciciwr illa fel af, mae'n anoddach.
Mae Jarvis yn clas chwarae teg yn chwarae dyfa nawr yn Pontypool ar y penwythnos nawr yn cicio 8 cic o'r llinell ystys. Mae fe'n really yn talent, chwarae teg i fe. Gen o'r fan hyn, dros y tymora. Merthyr yn mwynhau llwyddiant, ond Thompson sydd yr un mor gywir a fe gicio. Ond efallai'n cweit efo'r un pellter yn ei droed. I'r cefn yn wych, James am ddefnyddio y canolwyr o hwnna. I weld ymlaen o bosib neu fflat. Mynd ymlaen, Callum Bradbury i locker. Ddau ar y reng yn cyfuno. James yn eto nôl i'r ochr dywyll, a'i stynion y sbar, gic drwan, na'n dlamu wych. Ac Ben Jones yn gallu mestyn. A dros y lein, a Merthyr sy'n lawr 1-41 wedi sgorio cyn faswr Pontypridd a Rygbi Caerfyrddin a wneud yn wych i mateb. Gwych fyna, chi'n gweld Gaz Thompson yn chwarae gyda'r pen fel lan a roi'r grub y cic i mewn. A chymod, nhw wedi dod i ffwrdd gyda 5 pwynt, gobeithio 7 nawr, mae hwnna'n gwaith gwych o Merthyr. Yn gweld y gwagle ar yr ochr dywyll, a mae'r gic mor anodd i gael yn gywir. Bach o look, popio fyny i Jones, ac yn neud y gweddill. A mae hwnna siŵr o godi hyder y tîm cartra. Perffaith, mae hwnna'n statement enfawr nawr. Mae nhw'n oedd cael cerdyn coch, a mae nhw sydd wedi sgorio nesaf, felly chymod, fi'n siŵr bod nhw'n cymryd lot o hyder o hwnna. Am yr 8 munud sydd wedi bod ers y cerdyn coch na, mae Merthyr wedi rheoli'r cyfnod yna. Thompson efo'r gic yn llithro heibio'r postyn pella. Ond ar ôl chwarter y gêm, Merthyr, diolch i Ben Jones fan hyn, 5 pwynt i ddim ar y blaen. Y cam bach na ar y diwedd i groesi. Ond digon amser i Cwins Caerfyrddin. Gic yn cael ei godi y Quins. Dim digon agos i gystadlu. Mae'n gynnull y meddiant. Rwan sydd nhw ddim am isio ildio nhw bwyntiau yn gynnar ar ôl sgorio. Eto, mae'n cynnu pwyll a ddafur chwara. Y gic lawr, cael gan Thompson. Ond yn aros ar y tir. Cyfla i wrth ymosod. 2 yn 1 o bosib ar yr ochr dywyll yma. Bailey efo'r dacl. Davies. At Hayden Pyw. Caerfyrddin yn araf. Reynolds i Sigri. Lock yn dynnu fo'r tir. Y ffigiad at Hayden Pyw. Pyw yn holli Pyw. Efo Roddy Davies i fewn. A Davies yn ei gollwr i. Ond y gic i'r lawr cae. Sa rhywun ar ei hol i'r Merthyr. A hwnna'n ennill talp o dir. Ond Cwins Caerfyrddin yn dangos bod nhw'n fygythiad. Yn bendant, fel wedi sy'n gynharach, mae roed i Cwins Caerfyrddin cadw ei pennau arno, paid i chwarae'n rhy llac. A fi'n siŵr nath y gwagle dod fel gweld sy'n ni just fyna. Mae'n real bwysig i bod nhw ddim yn cael dorf o ffrwys a ffors o'r camgymeriadau fel hyn. Amball i anaf ar y tir. Yn galluodd y cyfle meth eto. Y ddau o'r reng yn cyfuno eto. Hayden Pyw yn holli. Rodri Davies. A Amelia, da ni'n meddwl bod ni'n hold y pist. Yn bendant oedd arno fyna, yn bendant falle gyda'r mispass dros y top. Ond ia, yn ffordd fyna, oedd Alex Webb yn neud yn dda i tracio'r rediad Rodri. Ben Lung sy'n derbyn triniaeth. Reit, mae Lauren yn cael cwmni. Dale McIntosh ar ochr y cae. A sgwni be mae Dale McIntosh yn meddwl o'r cardyn coch na sy'n mynd i effeithio'r tîm. Wel, mae'n wrthi'n brysur gyda'r hyfforddwyr a'r chwaraewyr ar y funud. Dale McIntosh, I'll start with the red card and how you foresee he'll change the course of this game. Great, thank you. Obviously, it's going to be a long old night, but, you know, Commander are a very good side. Well, both sides are making mistakes, so it should be interesting. You know, you just can't do it in this day and age, and I know Paddy never meant to, but, you know, that's life. But we need to show some character and some steel now. That does sometimes happen after a red card. We've seen the Six Nations, it happened to England. Do you feel that try came at the right time? Definitely. And you're right, it does happen, but don't forget, England still lost. But there we are. But yeah, you are right. We just got to, you know, hopefully it'll galvanise us. And
and we show some true character, which, you know, I know these boys it's in them. What's your message to the players? When we came to you, first of all, you were trying to communicate something to the boys on the pitch. What are you telling them now? Yeah, send them on. At the moment with the men down, we're just trying to fine tune our defence in relation to the line-outs and set piece, because obviously, because there's a man down and they'll be able to punch the space available. Yeah, it's just trying to fine-tune the defence. But our defence is going really, really well. We're making a few errors in transition, which means that we're not getting points. But at the same time, I think Carmarthen are probably guilty of that as well. Dale, thank you very much for your time. Thank you very much. Mae'n ergyd arall I Ferthyr wrth ni weld Ben Jones yn gadael y cae. Advantage of Dale forwards. McIntosh yn clodfori ymdrech a cymeriad I dîm, ond yr ail chwaraewr wedi gadael y cae fan nawr ac I dîm wedi gadael y cardyn coch. Mae'n o bosib yn noson hir, ond dwi'n siŵr bod y Chief yn licio challenge. Okay, they're always going backwards, man. Always going backwards and not gone this year. No, well. Oh, I called it when the pass was 20 yards behind him. The pass was 20 yards behind him, so I just called it. That ymlaen. Yeah, it's further down here. I Ferthyr yn mi fod. I thought they'd come back a bit, so that's why we've Richard. Yeah. Simon Rhys y dyfarn y cwrtholwyr yn y marc cywir. Rhaid I ddod I maes yn lle Ben Jones ydi Ashton Hoskins a groeswodd digwydd bod yn y gêm ddwytha I Ferthyr yn y Llanelli. Buddigoliaeth rhwydd I Ferthyr o 46 I 22 yn erbyn gwir y sosban. Mae'n edrych fel mae Alex Webb wedi symud mewn I full-back nawr yn lle Ben Jones, a mae Hoskins ar y asgell lle. Webber. Release 7. Chwaraewr am ryddawn yn gyn chwaraewr saith o bochor efo Cymru fel Lloyd wrth ymochr I fan hyn. James Thompson yn edrych tu allan ond yn ffigio mynd I hun. Chris Phillips oedd ar I ysgwyd. Quins yn rhythro fyny eto'n trio atal yr ymosod ar I unfan. Quins yn cadw'r lein ymddiffynol na Merthyr. Ni meto'n ennill y frwydr gorfforol na ar y linell fantais. Lock yn gorfod camu fyny'r bas allan ddigon cywir I redeg arni, tasgu allan James dan bwysa. Quins yn heithio amdan y bel. Bel yn cael ei arafu. Craig Lock yn ffansio redeg tro mynd y gic drwad yn un synhwyrol o bosib gan Pasco. Just yn ffeindio'r tir. A Sam Jones oedd ar ei holi. A dyma Merthyr yn gwneud. Os di pethau ymlaen, chwarae'r tir. Ie, yn bendant, chymod, maen nhw'n cael canlyniad dweddol dda fan hyn. Territory dda o Tom Pasco eto, fel Gareth Thompson am y troi cyntaf. Yn chwarae gyda pen fel na, mae'n edrych fel mae lot o gwagle yn ochr nawr coi. Ti o. Ie, ac efo lein y Quins yn diodda. Mae'n synwyr da chwarae. Am y leiniau. Ond mae'r leinwyr fan hyn angen cario blwfiwn ei bwysau fo I sicrhau meddiant. Davies. Reit I nôl i'r maswr. Wilson I clirio hir lawr y cae. Yn darganfod diogelwch yr ystlys. Ond allan. Nid gymaint o dir ag yn obeithio. Merthyr efo cywla ar tu allan I ddwy'r ugian. You're up in play? Okay, that's right. Ac ar ôl 25 munud yma ar y Wern. Merthyr 5. Cwins Caerfyrddin dim. Fydd Merthyr yn hapus iawn fel pethau'n mynd wrth ystyried y cerdyn coch na. Green Slade. Hayden Pyw yn codi o flaen I ddyn yn gynnu dwy'n hi. Ball is on. Rodri Davies. I Siguri yn cario. Nill i'w lathan I ddau o bosib. A fan hyn, ar ôl y cymala. Quins allan, tynhwyr o cyfla allan yn llydan. Alex Webber di hwn. I Jones. Edrych. Teg at y gornel dde yna. Ond ella mae gweld bod Dale Ford yn ôl
Nôl i Webber, y cefnwr. Sydd lawr y caen a chym y gongol arall a dros ben. Rodri Davies, neu Jack Wilson, os i ddeud. Hold for. Etor gen gicio wedi cychwyn. Y ddau dîm yn cadw'r bel ar y tir, y gic yna'n uchel. Rhy bell i gystadlu, ond mae'n cael ei tharo ymlaen. Cyfle fan hyn, i wrth ymosod gan Merthyr, yn gic arall dros y top, lle mae hon yn mynd i adlamu. Dan bwysa. O'n i'n meddwl yn eiliad, lle sydd y farn wedi chwarae'r y fantais i weld lle hon am ddadlamu bach yn hirach. Ie, diddorol na, gyda'r battle cicio gyntaf fi wedi gweld heno yma, a Merthyr yn dod mas ar ben. No game from it. Ie, Alex Webber yn neud y dda yn safle'r cefnwr. Ac fan hyn pinches yn chwym i feddwl yn llygadu'r gwagle. Yn anffodus. Honna ddim yn adlamu'n garedig. Ta waith. Cefnogwyr y Wern yn gweld y tîm ar gyrion 2-20 y Quins. Cyfle bosib yn gadu ail gais yr hanner. Ond mae'n angen llwyfan cadarn i ddechrau. Y 7-1. Deili sy'n ar fôn y sgrym na. Deili'n codi yn mynd yn ebyn Seigrin. Curoedd un. Deili sydd trwy Reynolds hefyd. 3-1. Yn gwrdd taclo'r wythwr. Hwna'n tasgu allan. Advantage number 6 broken in behind the scrum early. Cic gosb. Deili yn dod ar fôn y sgrym. Ie, anffodus fyna. Tyma fi'n mynd... O, pist fan hyn. Cadw'r sgorbord i ticio. Ie. Mor bwysig yn tynged y tymor i bawb bod Merthyr yn ennill i gadw'r tymor y fyw a'r gyngrair y fyw. Deili. Contact lens has come up from the 7. Ond Deili ella'n dangos y reswm pan bod oedd i sgorio 6 ais tymor yma. Prif sgoriwr neu cyd prif sgoriwr y gyngrair a'r tîm. Cyflau Thompson. Ineli am driffwynt. A triffwynt hawdd ydi o hefyd i Thompson. Y sgorfwr yn ticio ymlaen. Merthyr 8, Cwins Caerfyrddin dim. Ac ar elfen personol, Gareth Thompson. I fyny 90 pwynt am y tymor, prif sgoriwr y tymor hyd yn hyn. Chwarae teg ar sy'n Caerfyrddin Coch, Merthyr sydd wedi bod ar ben yn eitha cyfyrddus hefyd. Ie, yn cyffyrddus i hwn. Dwi'n meddwl bosib, cam drafod y Quins yn gadael nhw lawr. Sbach o gywirdeb, a ddoeth pethau, maen nhw'n bron iawn. Gan gelynio yn gweithio hynna, ond rhywun yn gallu teimlo mae'n fwy yn y tank gan y Quins. Yn bendant, fi'n disgwyl i nhw dod mas yn yr ail hanner nawr. Chwarae bach mwy synhwyrol i fod yn onest. Maen nhw wedi cael lot o cam drafod y pêl, a fi'n siŵr bod nhw'n dod mas yn yr ail hanner yn edrych i stopio hynna a cadw meddiant. Merthyr dan bwysa o'r ail gychwyn a nid y ddau gyflwyno'r fel. Christian James yn gofyn am fwy o gymorth, yn gofyn am y rhedwyr i helpu allan. Ond ei tasgu allan os y gyfle Sigri i Davies, i Reynolds. Merthyr yn dod ar draws i amddiffyn. Careful. Wedi dal y dyn i fyny. Tacl wedi alw gan y dafarnwr. Advantage over, knock on. A mae'n i Quins fan hyn, maen nhw angen codi pwysau mynd trwy'r cymala. No 7. Mynd yn llydan, pob wedi defnyddio lled y cae. Ond Merthyr yn cadw'n gry ar hyn o bryd. Wilson yn bwydo. Taylor yn llithro allan y dacl gyntaf na. Davies, Wilson eto'n cyfuno yn lledu allan i'r chwith. O hwnna di mynd ymlaen o'r dacl. Ie, oddi ar i ysgwydd ddoth o. Scrum only. Yeah. Wrapping the tackle, just not forward. Scrum. Ella bach yn eog ymnylliad rhy gynnar cyn mynd ymlaen. Chi'n gweld fyna'n ymwedig yn taflu'r miss pass draw ar ochr dde.
Fi'n meddwl, mae'n angen cadw bwyll a mae does dim really angen yn pas mewn sefyllfa fel hynna. Mae just sythu lan a ffixo'r dyn yn yr opsiwn mwyaf effeithiol fel arfer. Ond gen i weld. Dwi'n siŵr fydd Merthyr yn anelu i gyrraedd y shed trwy gadw'r Quins i ddim. Ebe sydd y feddylfryd i wan y tir a Merthyr. Hanner amser yn agosau. Do beth sy'n trwy'r bendi, jyst trio cadw allan. Mae'n angen reidio fan hyn i Merthyr cadw'r Quins mas yn union a chymo, os nhw'n mynd mewn a hanner amser, 8.0, 2 sgor i fyny gyda Caerfyrddin Coch. Bydd hwnna'n sefyllfa gwych i Merthyr gan ystyried beth digwyddodd yn dechrau'r hanner. Ac ar y lla'r ochr arall i'r Quins. Ti'n meddwl bod nhw'n dechrau tymor pwysa bod nhw ddim yn sgorio? Fi'n meddwl, ond fel dweud i, fi'n meddwl bydd nhw'n mynd mewn a hanner amser nawr a bydd y hyffordd yn dweud nhw, reit, cadw'ch pennach chi nawr, chwarae rygbi sy'n hwyrol a bydd yn dod. A rygbi sy'n hwyrol, cadw'r bel yn y sgrym 8-1 yn erbyn 7, y kick-os a'r rheol fantais yn cael ei chwarae. Y Quins efo'r rhyddid i fynd am y cais. Rownd y gornel, mae'r chwaraewyr yn dod yn talu bas i'r allan y llithriad gan Ford parhau ar ochr dywyll a'r bel dyn ymlaen ac yn ôl at y kick-os breiddiol la. A hyn fydd y ddifur rwan wrth cael cymaint o fantais yn y sgrym na a newn nhw am sgrym arall neu lein. Wel, mae'r lein wedi bod yn stryglo i fod yn honest. Heb law yr un diwethaf felly wnaethon nhw dwy'n yr un o Merthyr. Heb law ni, mae'r eriach fel bod nhw wedi bod yn stryglo yn y lain tipyn bach. Felly, fi'n diddorol i weld beth bydd nhw'n neud fan hyn. Achos mae'n gan panic i eto, nag oes, ddim yn ceg hawsa, y 3 pwynt. Mae'n wrthod. Mae'n wrthod y 3 pwynt, a mae Wilson am fynd am y gongol. Mae'n hanfodol fan hyn felly bod nhw'n dod i ffwrdd gyda coes fi'n credu. Mae hwnna'n rili bwysig nawr i'r Quins fan hyn o sefyllfa yma. I fewn i'r gornel, lle ddim y cic orau yn y byd yw 7 metr allan. Gwni nhw'n torri'r lein o bosib rhywsyd i sicrhau'r meddiant. Dewch ni weld. Lein lawn fydd i. Ni feddwl fydd hon yn sgarmes symudol. Hynna'n beth o'n i'n mynd i dweud. Tybed os bod nhw'n defnyddio'r fantais o dyn ychwanegol fan hyn. Hayden Pugh yn ennill llun ar y blaen. Sgarmes symudol wedi ffurfio. Craig Lock wedi clymu ar yr ochr y fanna hefo Green Slade. Ond y Quins wedi holli, wedi ennill momentum. Ond Bradbury yn neud yn wych yn trwy'r canol. A Bradbury wedi neud arbennig o dda, nid yn unig i atal y mosodiad, ond i ddwyn y bel. Chwarae gwych gan Merthyr fyna, so ni wedi siŵr beth sy'n digwydd yn y sgarmes, so mi wedi bod yn onest, ond mae wedi gweithio mas yn da i Merthyr. Ti erioed i gweld ei hyn mewn y sgarmes o blaen? Na, fi heb credu hyn y beidio. Mae yna tactica penodol yn y canol na. Ac Bradbury fel y Luke Chatris yn y hen ddyddiau yn defnyddio'r breichiau hi yna i dwrio trwad. Crouch! 5 munud. Just dros 5 munud i fynd yma ar y Wern yn y hanner cynta. Justin James i fwydo. Y bel allan yn syth, defnyddio'r canolwyr. Pinches a Pasco yn cyfuno'r ddau yn bwerus. James. Gyda Dan Bwysa yn fyrbwych bach yn rhoi honna dros yr yslys. Ond mae yn ddiogel. Cyfla arall o'r lein i'r Quins yn osod at Torin Mai Helian Eli am i blaenwyr. Fi'n credu fi Justin James bach yn siomedig da'r cic na. Dim mor bell a ni a maen nhw dal o dan y pwysau fan hyn nawr. Mai Hel ddim yn bach bwy ceidwadol efo'i dafliad dwytha fa at y blaen tro hyn efo'r hyder i fynd at cynffon y lein. Yr wythwr Milyn yn neud y ddan. Mynd i hun ar gefn y sgarmes symudol. Basi gan Rodri Davies ond eto wedi tharo ymlaen. Yn mynd am y bas wyrthiol o bwled allan. Tuag at Callum Evans. A cyfle arall wedyn ar goll.
Mae'n edrych fel maen nhw'n fforsio fe gormod. Ni siarad am hyn yn barod. Mae'n fel petai maen nhw'n fforsio fe. Maen nhw wedi cael un ffeis o'r llinell a maen nhw'n trio taflu pas gwirthiol. Mewn adegau fel hyn, yn ymwedig yn y safle maen nhw ar y cae, mae'n jyst cadw pennau, cadw meddiant o'r pêl a wneud y pêl wneud y gwaith. Ie, gyda be wneud y gwaith. Yeah, okay, just a step off. Thank you, Quins. Okay, create your own gap. Gyda be wneud y gwaith, a fydd lein arall yn dod fan hyn. Merthyr wedi ennill lles a gyfle wrth ymosod. Justin James ddim efo'r coesau i'r gic lawr y cae. Cyfle. Ond Quins nôl yn hanner ei hun o fewn chwinciad. Merthyr yn cystadlu'r bêl wedi dwy'n hi. Hoskins yn neud y wych. Y gwrth ymosod, dwy'n i'r llawr. Justin James. Ac y cic Osbia yn mynd i fewn yn anghyfreithlon. Mae Callum Evans rhwystredigaeth, dwi'n siŵr, o ran y Quins. Un cangymeriad, un arall ar ei ôl o. A cyfle i Merthyr. Wastio'r 3 munud dwytha yma o'r hanner cynta o fewn 2 ar 20 y Quins. A Thompson yn gwthio'r tîm i fewn rhyw 7-8 metr o linell gais. Y gwrthwynebwyr. Okay, thank you. Yeah, that's yours. Ac yma'n hyn, mae Merthyr y bosibl, mae bach o'i cywir yn ei chwarae nhw i gymaru a Hayden Byw. Ac i gyd chwaraewyr yng nghrysau'r Quins. 6, yep. 6 it is. Green slate i anelu. Tu ar canol, mae'n gywir. Bradbury neidio uwch ar eb arall. Sgarmes symudol wedi ffurfio. Yeah. Okay, advantage. Ond y lle o fantaeth cael ei chwarae ac Ed Seigeri yn dod ar ochr. Y dwy'n y bêl, mae Lee Taylor. Number 6, Quins dragging him out of the maul. Number 6, Quins dragging him out. Yn eog o dynnu'r dyn allan o'r sgarmes symudol. Chi'n mwyn cael wneud hynny, chi'n cael gwthio. Ond chi'n cael tynnu dyn allan o'r sefyllfa yna. Felly, fi'n tybio, yw gic fach arall i'r gongol fydd hon. Thompson, 5 metr y byn hyn, Merthyr yn brain o'r lein. 6 pulling 4 out on the maul on the far side. Gos second in quick succession. Di angen gan Ed Seigeri wrth ystyried ie. Bod ei dîm o fod dyn o fantais, dyn ychwanegol yn y pac. 6 man. They've lost the players, so if they say full, it means 6. Okay. A ydy Merthyr, 7 dyn Merthyr yn y pac na, yn gallu gwthio hynna dros y lein. Y tafliad yn ddiffygiol. Push. Ond gwthiad, cic os arall. Rhain yn pentyrru yn erbyn y Quins. It's got foul play by Quins. It's a push in the area. Gwthiad yn rawyr, Craig Log yn cysynu os hynna'n yn gardyn melyn ar ail. Cic os yn y safle yma yn olynol. Trydydd, sgwni osfyd y Quins yn ond perig o dderbyn cardyn melyn. We've got one penalty there on the floor. We've got another penalty there for 6 dragging out of the maul, and then we've got an early push. These are some quick words with them, discipline has to be. Aled Evans yn dyfarnw dwi'n siŵr yn crybwy illa fanna. Bydd trydydd cic osb yn arwain at cardyn melyn. Once he's spoken, we'll have the last line. 30 eiliad. Happy? Spoken? Ar ôl y cloc. Squeaky clean in here, please. Green slate i daflu eto. Bradbury oedd y target tro dwytha. Ond Lock y tro hyn, Lock yn codi yn ennill i. Sgarmes y mudo. Y Quins yn ymladd amdan y bêl. Y Quins wedi cael ei cyfangar ni, dwi'n meddwl. Wedi dod yn ôl ar y llawr o'n i'n meddwl yn eiliad, ond tydi ddim. A scrum. I'r Quins fydd digon amser am y scrum ola yma. Y Quins angen cwblhau y cymal yma, cael y bêl oddi ar y tir. Cyn gallu rhedeg yn ôl i'r ysteiddle i gael sgwrs efo'r prif ffordd o Craig Evans i weld be all nhw'n neud yn yr ail hannar naddu ffordd yn ôl i fewn i'r gêm ac i'r blaen. Bendant i'r Quins ydy'r hanner cyntaf yma ddim wedi mynd i'r cynllun wedi gwneud ystyried o dyn o fantais. Coach! Ie, yr wythwr ar goll i Merthyr yn y pac. 5, 6.
Davies yn bwydo. Be oedd i reoli gan Milyn. Davies yn rhoi ti oddi ar y cae. A dyna ni am yr hanner cynta. Merthyr ar ôl 10 munud wedi'i derbyn cardyn coch gan Paddy McBride. Ond wrtha wedyn allan deffro ar ôl y penderfyniad yna. Cais gan Ben Jones y cefnwr yn rhoid y tîm ar y blaen. Ac yna kick-gosb gan y maswr Gareth Thompson yn rhoi Merthyr ar y sgorfwrdd ar y blaen o 8 pwynt i ddim. Mae'r gyngrair dal yn fyw ar hyn o bryd. Yn amlwg Ed Sigri ddim yn hapus efo penderfyniadau ar dyfarnwr na'n chwaith efo Creiglog. Yn deud i ddeud wrth gadael y cae. Ac hefyd Bale McIntosh eisiau gair hefo'r dyfarnwr hefyd. I'm controlling him, okay? You just make sure your boys are okay? Believe me. Ar sgôr, ar hanner yma ar y Wern. Merthyr 8, Cwins Caerfyrddin dim. Ie, Lloyd Lewis yn ymuno â fi. A pa mor bles, Lloyd, fydd Merthyr gyda'r sgôr na? Maen nhw 2 sgôr ar y blaen. Ie, chwarae teg i Merthyr. Ers y cerdyn coch, o'n i'n meddwl bydd y gêm drosodd i fod yn onest. Ers y cerdyn coch, nhw sydd wedi bod yn dominyddu, felly byddwn nhw'n really ples da'r perfformiad na. A nhw wedi a momentum yn sgorio'r cais munudau'n unig ar ôl y cerdyn coch, ond hefyd yn atal y sgarmes na'n amddiffyn yn Dafydd. Yn bendant, chymod, yn enwedig gyda dyn lawr yn y blaenwyr, ond nhw'n really wneud yn dda i amddiffyn y sgarmes symudol hynna. A i fod yn onest, mae'r Quins yn edrych i fi, fel maen nhw'n, mae gormod o camdrafod y bil i fod yn onest, efo. Ie, da fi a Andrew Coombs mewn. Andrew, sut mae colli blaenwr yn effeithio? Oh, ni'n cael cwmni. We weren't expecting to have you there, but thank you so much for joining us. Very quickly, give us your assessment of that first 40. Bit scrappy. I think we're trying to play a bit too much in our own half, but hopefully we can tighten things up second half and just be a bit more clinical. And just obviously play down this way, especially with a man down. It's going to be very difficult now, so we're just going to keep going. I was going to say to slow the game down because inevitably those bodies are going to tire when you're one man down. Oh yeah, certainly. I think we just got to be a bit clever, I suppose, in defence as well. Not commit too many boys in the ruck. Just keep as many people on our feet as we can. Just keep working hard, I think, and that's all we can do. Yeah, and you've got these elements to contend with as well. Thank you very much. I'll let you go and rejoin your teammate. Wel, dyna ni ar ôl I Merthyr colli dyn, nhw nath ymestyn y sgôr, y bas yn un werthiol, y gic gan Gareth Thompson yn un wych, a Ben Jones yn croesi. Erin nhw methu'r trosiad, Andrew, maen nhw dal yn arwain o 8 pwynt I ddim. Fydd Dil McIntosh yn weddol hapus? Sicr, ie, ar ôl colli Paddy McBride. Ond, just yn reoli'r gêm yn lot well na'r Quins i'n meddwl ar foment. Dyna lle bydd Chief yn hapus iawn gyda'r chwaraewyr yn newid y ffordd maen nhw'n chwarae. O'n nhw'n trio chwarae o 22 hun yn gynnar yn y gêm, ond jyst yn newid y ffordd nhw'n chwarae yn dda iawn. Dyna pam maen nhw ar y blaen ar y foment. Gen I cipolwg ar y cerdyn coch, a ni'n clywed y dyfarnwyr, maen nhw'n glir iawn yn mynd trwy'r fframwaith, os chwarae brwnt, os ergyd i'r pen, os os unrhyw beth yn mynd o blaid y gwrthwynebwyr yn yr achos yma, dod dim. Felly amhosib dadle gyda hwn, Andrew? Na, yn sicr, unwaith o'n i'n gweld o'r ongl hwnna, chi'n gallu weld fod e'n mynd I bod yn cardyn coch yn syth. Mae'n tacl grymus, mae'n tacl uchel, a mae'n tacl i'r wyneb, felly chi ffili wneud lot am hwnna, mae'n cardyn coch. Ie, fel oedd chi'n clywed y ref yn siarad, mae'n mewn diagwyn efe, yn union fel nath Andrew just dweud, os ti'n taro rhywun fel na damwain neu beidio, yn amlwg oedd yn damwain, ond mae'n mewn diagwyn a mae'n rhaid I fe fynd. Sut mae colli blaenwr yn hytrach na olwr yn effeithio'r gêm? Wel, dim ots rili pwy chi'n colli. Mae'n rhaid I chi meddwl am pwy chi wedi colli a sut mae hwnna'n mynd I effeithio'r gêm. Yn colli blaenwr, wrth gwrs chi moyn chwarae tu allan o hwnna, chi ddim moyn cadw'r bil yn ysgrymio am amser hir. Fel chi'n gweld, mae Merthyr yn trio ffeindio fe mas ar y foment. Maen nhw'n chwarae heb wythor rai sgrym. Mae'n rhaid I chi cael wythor I reoli'r bil. Felly mae'n rhaid ddod â rhywun mewn yn fy marn I. Ac yn y leiniau, yn anffodus i'r Quins, mae'r lein nhw ddim yn effeithiol iawn ar y foment. A dyna lle mae'n rhaid I nhw roi pwysau ar Merthyr. Ie, tybed faint o effaith geith Dale McIntosh ar hynny. Mae Quins wedi bod yn chwarae rygbi agored, eang, ond just ddim cweit yn digon cywir
Na fe, a just ffili cadw'r bel ar adeg olaf, dwi'n meddwl, just colli'r pas neu colli'r bel i'r llawr, ond y cyfle yn gynnar yn y gêm fyna. Ond ar y foment, just Merthyr sydd yn rhoi fwy o pwysau ar y Quins, a mae'r Quins yn rhoi pwysau ar y hun hefyd. A dyna lle mae'r problem gyda nhw ar y foment, dwi'n meddwl, yw fod nhw'n cam sefyll na'n ddiffynol. Just yn bwydo Merthyr fyna, ddim yn dal y bel uchel. Oedd e ddim yn cyfforddus dan y bel o gwbl, oed, chi'n gwybod pa mor galed mae hwnna. Ydy, hynny wedi gyda gwynt yma. Ond ie, mae fel Quins yw gylunio mwyaf ei hun ar hyn o bryd. Fi'n credu nawr fy nhw'n dod mas, bydd y ffordd yn dweud nhw, cadw'ch pennau chi. Mae dyn ychwanegol da chi, cadw'ch pennau a gadael i'r pêl wneud y gwaith i gyd. Cywirdeb Quins yn broblem, ond disgyblaeth Quins hefyd yn broblem, Andrew. O ti'n disgwyl Caerfyrddin melyn fyna ar y diwedd? Wel, mae yna lot o cic y gos wedi dod nawr. Mae nhw'n pentar i lan, felly dwi'n siŵr bydd y dyfarnwr yn cael gair gyda fe. Falle dyna beth oedd Chief yn siarad gyda dyfarnwr am bod nhw wedi rhoi lot o cic y gos i ffwrdd. Ond, ie, yn sicr, bydd Josh Turnbull, y fforddwr y Quins, y blaenwyr, yn siarad nawr am roi Merthyr lan yn hanner nhw a gwasgu'r pac. Mae nhw un dyn yn bryn. Mae'n rhaid i chi cymryd mantais dros hwnna. A edrych am y cyfleoedd. O'n nhw'n cael y sgrym dda cyn diwedd y hanner. O'n nhw'n cael cyfle yn y cornel gyda sgarmes symudol a Merthyr yn troi'r bêl dros. Felly pethau fel yna, bydd nhw'n sôn am nawr, just siarad dros hwnna. Mae'n rhaid i chi fod yn tactegol pan mae rhywun arall mynd lawr. Beth gwelon ni, o'n nhw'n trio chwarae'r un fath o gêm cyn o Merthyr yn colli dyn. Ie, mae nhw'n moyn chwarae gêm eang, felly falle mae hwnna mynd i chwarae mewn i'r ffaith, oherwydd mae'n rhaid colli un dyn yn bryn yn amddiffyn. Ond os maen nhw'n gallu cadw'r bêl ar y tîr am cyfnodau hir nawr, dwi'n siŵr bydd blaenwyr Merthyr yn blino a bydd y cyfleoedd yn dod. Felly falle bod y gêm nhw yn trio chwarae yn mynd i gweithio, ond ddim falle yn y hanner cyntaf. Wel, nhw sydd wedi sgorio unig cais y gêm o'r belled. Ben Jones yn croesi, ond Gareth Thompson y mas o'r, wel, oedd y gic yn un pert iawn. Yn noddach na beth mae fe'n edrych, Lloyd? Yn ymwedig i Ben Jones i cael y pêl na, a cael y pêl na heb camdrafod y bêl. Mae yn sgil anodd iawn, yn ymwedig i'w gweld. Oedd yn dim ond yn bwysio un neu ddau o weithiau, a oedd yn bach yn awkward, ond chwarae teg i fe. A hefyd chwarae teg i Gareth Thompson am gweld y gwagle, a gwelson ni Tom Pascoe yn neud cic tebyg, a nhw'n anffodus i ddim sgorio hwnna, ond felly mae'r gwagle yn fyna tu ôl y llinell y Quins. Faint o ergyd yw, Andrew, bod nhw wedi colli, wel, yr unig sgorio'r cais? Ie, na fe, chi'n colli un o'r chwaraewyr profiadol lan yn y blaenwyr, Paddy McBride gyda Carin Coch, a wedyn ddim bell ar ôl ni, mae Ben Jones wedi mynd lawr, a mae'n chwarae pwysig iawn iddyn nhw. Mae wedi bod yn rhanbarth y gleisio, a mae wedi chwarae pont y prydd am spel, a nawr i colli fe, mae'n bwysig yn diwedd. Reit, wel, mwy am y gêm yma yn y man, ond ni gyd yn gwybod roedd hi'n fuddugoliaeth wych i fenywod Cymru dros y penwythnos. Mae Helydd Anna wythnos yma wedi bod yn siarad gyda Ellis Nosil a Talia John. Pwy bysach chi'n deud ydy chwaraewr gorau ar y tîm? Ydych chi siarad o hwnna? Neu di hwnna'n eitha controversial? Alicia Butchers. I gyda'i dy hun, Elen, oros isio? Na, Jazz mae rai fi gweud. Jazz Joyce, digon teg. Wel, pryd o'n i'n glywed bod hi'n gwylio TikToks, o'n i fel, miss, ti'n gwylio TikToks? What? Oh my god. A ti just fel, dwi ddim yn byw o dan Cerrig, like. Mae rhaid i ni anghofio beth sydd wedi digwydd yn erbyn y Werddon. Falle cymryd learnings ac just really ffocysu ar y gêm yma, herwydd bydd e ddim yn walkover. Mae pob tro ni'n chwarae yn erbyn yr Alban, mae gêm agos. Sgarmes ddigidol y fodcast, cofiwch ar gael bob nos Fercher ar Facebook S4C, ond dyma'r tîm ar gyfer y gêm dydd Sadwrn yn erbyn yr Alban a'r Barker ar fe. Does dim newidiadau, dyna yw'r pennawd. A ni'n gweld hefyd Cecilia Ciuffolotu nôl ar y fainc ar ôl ennill ei chap cynta. Andrew, oedd hi'n canlyniad gwych, ond berfformiad calonogol hefyd. Ie, oedd yna, ddim bwysig yn dod ar ôl y momentum cafodd nhw gyda'r contracts newydd yn dod mewn. O'n nhw moyn cadw fe mynd nawr, cadw'r momentum na'n fynd, cadw camp hapus, a ddim perfformiad wych, a bydd y goliaeth draw fyna yn Iwerddon. Cofio sut chwarae nhw draw fyna flwyddyn diwetha, felly oedd e'n mawr a gobeithio nawr bod nhw'n gallu gwthio ymlaen a cael pencabwriaeth gwych. Ti'n sôn am camp hapus, ti mewn yn y fel yn gweld y menywod yn gyson, ti'n timlo bod yr awyrgylch yn un maen nhw eisiau bod yn ddi a bod e'n wahanol iawn blwyddyn yma? Yn bendant fi'n gweld nhw pob dydd, ni'n rannu yr un cae, yr un stafell gyd yn ymlacio, felly chi'n gallu gweld bod nhw'n grŵp rili agos, a gallwch chi gweld hynna wythnos diwetha ar y penwythnos, felly ie, mae'n edrych yn rili dda. Ni'n mynd i alfew y gêm ar y penwythnos, achos ar ôl bod 14 i 5 ar ei hôl i deithio nhw nôl mewn iddi yn yr ail hanner,
A'r cais yma gan Hannah Jones. A fan hyn chi rili'n sylwi ar yr argraff gath yr eilyddion ar y gêm. A Sioned Harris yn dod off y fainc. A just dyfnder falle yng Ngharfan Cymru. Dyn ni ddim wedi gweld ers talwm. Na, yn union. A dwi'n meddwl maen nhw'n safle arbennig nawr. Maen nhw'n cael y gallu ddod â chwaraewyr nôl. Falle lle Wna bach yn cwmpo mas gyda Sioned Harris a Carys Phillips. Ni ddim yn gwybod beth digwyddodd yno. Maen nhw nôl yn y garfan. Mae'r merched yn hapus iawn i gael nhw nôl mewn yna. Mae'r fforddwyr yn hapus. Maen nhw wedi bod trwy lot. Maen nhw wedi bod trwy 4 fforddwyr, dwi'n meddwl, dros flynyddoedd diwetha. Felly mae'n edrych yn lle dda i fod ar y foment. Mae hwnna'n mor bwysig pan chi'n chwarae mewn pencapwriaeth fel y 6 gwlad. Ie, Sioned a Carys, y ddwy wedi creu argraff ar y penwythnos. Yr Alban yn dod i barc yr arfer. Wel, pa mor bwysig yw bod nhw'n adeiladu ar y perfformiad, ac sy'n clywed o bosib bydd record yn cael ei torri o ran y nifer o bobl sy'n mynd i'r brifddinas Ffrans Sadwrn. Ie, na fe, a gobeithio bydd pawb tu ôl i'r merched, gobeithio bydd yna lot o pobl yn dod mas i cefnogi nhw, a dyna beth mae, dyw'r pencapwriaeth y dynion ddim yn gwahanol o gwbl i'r un merched. Os chi'n gallu cael momentum yn gynnar yn y pencapwriaeth, chi'n gallu cymryd hwnna trwy, dim ond 4-5 gêm rhywun. Dyna gych mae'n rhaid i chi wneud 5 gêm, a mae'n hawdd wedi cadw'r momentum na mynd, a gobeithio bod nhw'n gallu... Dwi'n meddwl bydd y targ yn trydydd, bod yn onest, Ffrainc a Lloegr mor gryf, ond os maen nhw'n gallu gorffen yn trydydd flwyddyn yma, bydd hwnna'n wych iddyn nhw. Bydd hwnna'n dipyn o gamp, achos mae'r Eidal a'r Alban yn gwella hefyd. Yn amlwg maen nhw'n chwarae yn ffenestr eu hun. Does dim, mae'r chwy gwlad y dynion wedi bennu, ond mae gemau penwythnos yma ar S4C. Mae'r gweilch allan yn Ne Affrica, y gweilch yn gobeithio, wel, i fod y tîm gyntaf o Gymru i giro tîm o Ne Affrica yn Ne Affrica. Maen nhw'n chwarae yn Cape Town, Pnawn Dydd Sadwrn, a gêm ddarbu lawr yn Llanelli, y Scarlet yn groesawu Caerdydd. A mae'r tîmau nawr yn dychwelyd yn gloi fel chi'n gweld i'n mynd, bachgen. Ie, mae'n bod yn galed i Merthyr nawr yn ail hand. Os mae Quins yn gallu cadw'r tempo yn on, ond dwi'n meddwl bydd Merthyr yn cael digon i ddod trwy hyn. Ti'n cytuno? Ie, fi'n cytuno fy marn ni, mae'n rhaid i'r Quins nawr jyst cadw i pennau a jyst bod yn hyderus bod y dyn ychwanegol yn mynd i bod yn mantas mawr iddyn nhw. A reminder then, there's English language commentary on S4C YouTube and the Welsh Rugby Union website with Sean Hawley and draw ni yn y Gymraeg i Owain Gwynedd. Ie, yr ail hanner ar fi'n cychwyn yma ar y Wern. I'ch atgoffa chi, Merthyr 8, Cwins Caerfyrddin ydi dim ydi hi ar yr hanner. Y cerdyn coch na. Wedi bod y Quins yn cychwyn ac Gary Hawley yn camgymeriad cyntaf gan Merthyr. Dwi'n siŵr dyna'r peth dwythaf sa Dale McIntosh wedi obeithio o'i dîm o. Scrum advantage Quins. Cyfra i'r Quins ymosod yn gynnar i ymateb ar y sgorfwr na'n Merthyr y wych ar y llawr. I gadw'r bel. Yes, knocked on the floor off White. Ar ymlaen ar y tir. Scrum down Quins ball. Hyn etir i ffwrdd a dyna chi'r dechrau delfrydol ar blat. Bron iawn i'r ymwelwyr. Ac i'r Cwins Caerfyrddin. Ac yn ôl y sôn, mi oedd Dale McIntosh yn mynd yn gandrych yn wallgo i fod dîm o hwn yr ystafell newid. Ella bach yn hallt wrth ystyried bod ei 14 dyn ar y blaen ar y sgorfwrdd. Ond safona uchel, y Chief. Gofyn am fwy, gofyn am well gen i chwaraewyr o. Bind! Mae newid wedi bod i Cwins Caerfyrddin. Nick Reynolds wedi gadael y cae ac Ynys Llywelyn wedi dod ymlaen yn reit. Scrum o Quins yn chwalu Merthyr y Racs. Os a gais am ddod nag oes yn cael ei ryddhau. Lawr y canol, Quins, Metr, Llathen yn bryn. Rownd y gonol mae Sigri'n dod yn cael ei ddal yn bryn. Milyn yn rycio, y prop. Steffan Phillips yn mynd i hun, wedi cael ei thad ymlaen, wedi i'w dwy'n. Ond yn ôl... Okay, so it's no penalty try because you've lost possession of the ball at the back. You're going forward, but you made a mess of it at the back, so you wouldn't have gone over and scored it. There's a penalty here for the scrum going up. Aled Evans y dyfarnwr yn deud doedd y scrum ddim am ddigwydd oherwydd y cam reolaeth ar fôn y scrum gan Lewis Milyn. A'n eiliad, dwi'n meddwl, os nag o Milyn yn sgorio, fysa hwnna fydd yn gais cosp. Eto, y Quins yn colli'r rheolaeth ar adeg lle oedd cais i weld yn amlwg neu'r bylchau, y craciau yn ymddangos.
yn hi Merthyr. A sgwni ys y Quins unwaith eto, defnyddio'r 8-1. Gwell gan Merthyr i ddechrau, ond mae'n dechrau mynd yn Simsan, yn codi. Both up. Sgwydam arall. A mae rhywun yn meddwl. Mae Cwins Caerfyrddin wedi arogli gwaed yn y dŵr a maen nhw'n mynd ar ôl hon yn synhwyro. Dyma yw cyfle nhw, dyma yw adeg i sgorio Bradbury. Sam Jones, yr asgellwr ar y blaen asgell. Os di rhywun edrych i neb ar o'r ochr dde yna ar amddiffyn i Merthyr, ond Thompson wedi dod ar draws. Set! Gallwch chi weld clwstwr yng nghanol cae yna gan Quins os dim di ryddhau yr olwyr, ond galla y blaenwyr sy'n y gwthiad cynta. Nhw wedi ennill y frwydr i ddechrau yn troelli. Milyn wedi sgorio. Y sgrym yn troelli yn berffaith i'r wythwr ac yn ddiwrthwynebiad. Mae Milyn wedi croesi i'w dîm. A mae Quins nôl yn ddi. Chwarae teg, mae Milyn wedi bod yn gwych tymor ma. Be sydd wedi cael y mwyaf o carries yn y gyngor cyfan, felly chwarae teg i fe yn cael cais arall heno yma. Ie. Cais gan yr wythwr Milyn i 7th o'r tymor. Cyfla felly i Jack Wilson. Anelu at y pist ac i chlosio'r bwlch ar y sgorfwrdd i bwynt yn unig. Wilson i weld wedi thynnu hi ddechrau dod i ar y postyn a drosod. A 5 wedi troi yn 7. A pwynt yn unig. Diolch i'r wythwr Lewis Milyn sy'n gwahaniaethu'r ddau dîm. Thompson i godi hi, Jones ar ei hôl hi. Geraint Llywelyn sydd yn ennill y bel ochr gamu curo'r dyn cynta yn pwmpio'r coesa na. Lock just yn tynnu fo i'r tir. Carion Green ar Quins, mae'r Gwynt yn ei hwylio wan. Lledu, dyna welliant, ennill tir o'r carwyr i ddechrau cyn. I ddechrau fynd yn llydan. Ochr gamu ma Milyn eto neud y dda'n dadlwytho'n gwthio'r bach sydd i angen o bosib. I Dale Ford neud y dda'n dadlwytho'n Rodri Davies 2 yn erbyn 1. Davies ydi am mynd i ben ei hun, bach yn hunanol. Davies yn ei gyrraedd, na di. Merthyr yn brein o'i tasgu allan, Hayden Pyw i Milyn, ydi o'n i sgorio i ail. Merthyr yn amddiffyn am ei bywyda. I'r cais fan anochel. Sigri am y cais. Gwiro'n hun. Lee Taylor, y captan, sy'n croesi. Ac o fewn 6 munud o'r ail hanner. Mae Quins wedi sgorio ddwywaith, a mae'r Quins ar y blaen. A dwi'n meddwl sa Craig Evans wedi dymuno mwy gan ei dîm. 6 munud delfrydol fyna i'r Quins. Hon i'n meddwl bydd Rodri Davies yn rhoi Callum Evans mewn fyna, ond mynd ar ben ei hun ac yn ffodus iawn gatho'r fferi nôl. A dyma ni, cais arall i'r Quins. Ia, pa mae'r sydyn, mae pethau gallu newid ar gair rygbi de. Quins yn gwastraffu sawl cyfle yn y hanner cynta, ond ella wedi cael 2 gyfle yn yr ail hanner a wedi cymryd y 2. Y trosiad yn gywir. Ac Wilson yn ychwanegu y gweddichion a'r sgôr ar ôl 47 y munudau yma ar y Wern. Merthyr 8, Cwins Caerfyrddin 14. Ac be oedd am oedd yn hanner hir o trio ddiffyn i siwr i Merthyr wedi mynd yn anoddach a fydd yn anodd iawn 14 trio cael ei hunan nôl i fewn i honno'n.
bydd e'n anodd, ond os mae Merthyr yn dechrau chwarae fel oedden nhw yn y hanner cyntaf ar ôl y cardyn coch, mae siawns dyn nhw. Ni wedi gweld nhw'n sgorio un cais yn barod, mae'n rili bwysig nawr i nhw chwarae'r terresri a gallu nhw byth digwydd, ond mae'n dechrau gyda amddiffyn. Dechrau gyda amddiffyn, a dwi'n siŵr bod dechrau fan hyn efo ennill meddiant hefyd. Y Quins wedi cael y meddiant i gyd ar ddechrau'r ail hanner yma. A'r newid mewn bachwr wedi bod. Rhys Williams ar y cae, cyn bachwr Rygbi Gogledd Cymru hefyd. Felly Greenslade, y tafliad y gywir James wedi ynysu braidd a colli be a wedi rigo gan Hayden Pyw a cyfle i ledu'r bel i'r asgell chwith y gwrthymosod yn sythu ac o fewn eiliad neu ddau mae'r Quins ar gyrion 2 ar 20. Merthyr ond camreolaeth yn ysgarmes yn golygu bod Craig Lock wedi dwy'n hi. A Merthyr dal i gwffio, dal i gadw hunan yn y gêm. Lock fel mewnwr. Tackle, release! Hayden Pyw yn ei dda i ddal dyn i fyny, ond y goro i ryddhau. Y bas hir dan bwysau yma, pinches allan i Sam Jones wedi ynysu, nid yn arbennig y ddau gyda'r dyn cynta. James yn bylchu, mae'r wythwr yn curo'r ail ddyn, yn curo'r trydydd, yn gallu ryddhau mynd i hun, yn neud yn wych. Un pas arall, a Sana wedi bod yn cais y tymor. Tom Daly oedd yr wythwr yn neud yn arbennig o dda. Ona wedi wchon gan Wilson, dan pwysa. Merthyr yn hedfan i fewn, ydy Wilson yn gafal. Merthyr wedi dwy'n hi. 24 on his feet. Not interested. No bosib. Release the ball. Mewn cymal. On the line, please. Llawn digwyddiadau. A di James i mewn wasti amser. Craig Lock ydy'n gallu nestyn. A di. Advantage, yellows on the line. Cam sefyll. Yr ail gig gosbyn yn ôl. Got a number. Y bachwr. Bron a chyrraedd. Mynd y llydan. Mae'n y ddynion yn sbar. Os da fwy o le allan na. Still advantage. Dal i chwarae'r rheol fantais. So hon yn reid y cyfla i Merthyr. Closio'r bwll, yn gallu tirio di tasgu allan. Ydy'n ymlaen, ydy'n yn ôl. Pwy a wyr. 14. Mae wedi cael ei... 14, 1-4. Kick-off arall. Gormod yn y 2-20. 14 is offside, we've got 2 in the row. That's the second one. A ddim dewis cardyn melyn. OK, I'll wait for them, time is off. Well, right. Time off. Dadansodd a hwra i gyd. Mae'r meddiant yn mynd o un tîm i'r llall a un eiliad ni lawr ar bwys y llinell Merthyr ac yn sydyn. Ni lan ochr arall y cae gyda Merthyr yn curo ar y drws i sgorio cais ei hun. Mae'n bwysig iawn i Merthyr nawr cael pwynt ar y byrdd. Gyda cais wedi trosi fan hyn, bydd nhw'n o blaen. A mae gyd yn dechrau fan hyn efo Tom Daly yn bylchu ac yn dangos i gyflymder y wych. Cari gwych chwarae teg. Mae'n chwarae gyda pen fan hefyd. Yn digos yn hwyrol i taflu'r ffilm mas i Alex Webb. Mae'n rili anlwcus fyna bod y pas olaf ddim yn sticio. Geraint Llywelyn, nath yn arbennig o dda i atal y bas ola na. Mae'r bel yn tasgu na, y Quins yn atal y sgôr. Ond i gadarnhau Josh Davies sy'n y call cost i'r Quins. So am y tro, am y 10 munud nesa, 14 yn erbyn 14. Rhys Williams. Hynod o bwysig i Merthyr. A gan dweud hynna, mae'r Quins wedi dwy'n y bel. Taylor, Bloomfield. Hayden Pyw yn hedfan i fewn. A dyna'n union o Merthyr ddim i angen cyfla i sgorio. A fydd cyfleon yn brein, dwi'n siŵr. Webber, cymryd hon yn gyflym. A ffordd ma'n fynd, ar ben ei hun, troelli, curo'r dyn cynta. Rodri Davies yn i dynnu'r tir yn y diwedd. James allan. Callum Bradley'n hedfan i fewn. Cyfla i ledu. Tan mwy o le ar y cae i Ferthyr ebyn hyn efo Quins lawr 14-1. Lock on advantage.
cam ddeallwriaeth yn mis gyffredwyr a'r Quins eto yn dwy'n y bel. Ac yn debyg yn hanner cynta. Spelt forward. 4 on his feet there, we're on a scrum. Merthyr yn colli cywirdeb. Yes. Ella y Quins o ddim yn gywir yn y cyfnod cynta na. 9 Merthyr off please and 7. Mae'r cywirdeb na yn golygu pwyntio i'r Quins. A mae Merthyr fyna... 9 Merthyr. Wel, am ffordd sydd ddim yn dod i ffwrdd da pwyntio fyna ar llinell y Quins. A sut all hwnna effeithio gweddill y gêm tyfer? Ie, diddorol ni, oedd y kick-offs ma'n ôl o'r ochr pys. Ella mae Merthyr yn gweld y cyfle gorau yn yr ail hanner fe gan bod y Quins lawr 14-1 i sgorio cais. Ond eto, tebyg yn hanner cyntaf, 3 pwynt hawdd ar blat ac yn gwrthod o. Fi'n meddwl fyna, os o'n i'n chwarae i Merthyr, bys o'n i'n mynd am y cais, yn ymwedig gweld pa mor agos o'n nhw, fi'n meddwl jyst yn y pen draw fyna pad oedd Callum Evans yn neud yn gwych i amddiffyn y pel o Callum Bradbury i sgorio. Dyna oedd y siawns i nhw, ond fi'n meddwl yn tebyg i sut oedd y Quins yn yr hanner gyntaf, falle yn rysio pethau broedd. Okay, good to go, yeah, boys. Justin James, i ddydd o ar ben. Okay, yeah. Ni'n cael nawn digon prysur y gŵr o wreiddiol o Lanelli wedi bod yma am sawl tymor erbyn hyn, wedi bod yn un o heini sydd wedi bod yn nghanol ac yn galon llwyddiant Merthyr dros y 5 mlynedd dwytha. Water off, let's go. O'n i'n sôn gyda'r athod, ddim yn hapus ar yr hanner, yn wych, yn flin, efo chwaraewyr. Dwi'n siŵr, bydd hyd o gwaith o'n. Ie, fi'n cytuno, ie. Bind! Set! Fwy lyddion wedi bod yn yr heng blaen i Merthyr. Y sgram yn gry eto gan y Quins yn edrych i wthio yn ôl y ddau heng blaen yn codi. It's not clear dominance, you're just shifting it. Dim ar llall You must go forward, straight and square, not just a shift on the side. Hefo'i gilydd. Reset. Mae Quins i dangos do, mae nhw eisiau cael mantais o'r pac na. Ie, na, fi'n cytuno. O'n i ddim yn siŵr pwy bydd yn y pac cryfach yn dod mewn i'r gêm. O'n i'n disgwyl fe bod yn Merthyr, ond tybed faint mae'r cardyn coch wedi effeithio pa mor grymus all Merthyr fod. Bind! Set! Roddy Davies yn bwydo. Y Quins yn trio gwthio cymaint tro hyn, nes yn rhyddhau yr olwyr ar yr ochr chwith na. Dale Ford yn torri nôl tu fewn. Davies yn ôl yr un ffordd y ddoth o. Move! Yn ennill llatan i ddau efo'r rhedwyr cynta na. Ond Wilson yn llygadu'r gongol chwith. I tu ôl i asgellwr chwith Sam Jones yn ffigio, yn curo Geraint Llywelyn. Jones yn neud yna, yn curo'r ail ddyn, a'r trydydd yn gorau daclo o'n ennill 20 metr. Ond Jones, o bosib yn rhy dda, yn cael ei ynysu. A dyn ar ei draed o Leon Randall. Gwaith gwych gan Leon Randall hwnna. Sylweddoli bod Asgell wedi ynysu, a dyma ni, mae'r Quins gyda cyfle i cicio am y cornel. Ie, Randall defnyddio i droed chwith o i wneud y bel dros y lein. Yn arbennig gyda Sam Jones yn curo'r cyntaf ffigiad na. Ond Randall yn defnyddio i allu yn synhwyro'r cyfle i ddwyno a roed i dîm mewn safle peryglus tu hwnt. Fel asgellwr, mae'n hynod o bwysig bod ti'n neud yn siŵr bod ti ddim yn cael dy ynysu fel na mas yn Llydan. Felly ai torri nôl tu fewn, bysach chdi yn reddfol wedi eisiau gwneud? Ie, yn delfrydol, ie. Fyna, mae 3 Quins o gwmpas fel, mae fel ben i chi wedi ynysu, a fel chi'n gweld, dyma beth all digwydd. Y Quins yn ymosod yr ochr dywyll na, ond wedi thad ymlaen. Forward in the tackle, scrum white, yeah? Wedi cael gymryd y gyflym, a cici lawr y cae. No, yeah, we'll have scrum. Y dyfarnwr yw'n cweith yn hapus. Okay, let's go. Ond dwi'n siŵr bydd y Quins isio sgôr arall, jyst i roed hydd braich rhwng nhw a Merthyr ar y sgorfwr yna. Tra bod nhw'n agos, Merthyr yn teimlo bod nhw dal yn y gêm. Yn bendant, mae Merthyr yn dal yn y gêm. Mae'r sgôr nesaf yn hynod o bwysig i'r dau dîm. Mae'r sgôr nesaf, ie, mae'n huge, mae'n huge. Nothing changes. Sgwami Merthyr ydy hi. James. Crow! Jones.
I fwydo. Ffarnwr yn hapus. Y ddau heng ddau'n touch i glos. Un sgôr sydd ynglu ar hyn o bryd. Trosgais i Merthyr yma ar y blaen. Crouch! Bind! Set! Tom Daly di sgôr bel ar gefn y sgref honna di. Doedd Eddie Penley yn di fel tuag at y Quins. Merthyr yn brwydro amdani yn ôl, ond Rodri Davies o pela anisgwyl i Randall sydd fod yn wych. Yn cael ei wthio yn ôl. Ond Davies yn cadw'r bel yn fyw, Hayden Pyw. Y was mor ffyddlon i'r Quins, dal i fynd yr un ffordd. Wilson ar ben ei hun. Merthyr yn brwydro, yn gwrthrycio. Eileen trio peidio cam sefyll. Ond yn mynd yn ôl, Merthyr wedi dwy'n hi. Y gic lawr y cae, na di yn di o'r diwedd. Neb adra na. Cyfla i ennill tir i'r tîm cartra. Yn cael ei gadw fyw gan Merthyr. Tom Daly. Loc blaenwyr yn chwarae fel olwyr. Allan yn llydan i'r chwith, 2 yn erbyn 1. Allan i Jones, Sound Jones, 1 erbyn 1. Ni'n gallu mynd yn holl ffordd, torri nôl tu fewn. Sound Jones, di cael ei faclu ar y tir, 5 metr y bryn. Dyma ni'r cyfle i Merthyr. Bradley di gallu mestyn o'r breichau hir na. Bloomfield i fewn. Bloomfield wedi dwy'n hi. A fydd Merthyr yn cicio hynna, dyna oedd y cyfle. Ond Rodri Davies, mewn i chwarae o bob man. Dim eiliad i ddwy'n anadol. Chwarae teg. Mae un tîm yn neud rhywbeth gwych, colli'r pêl. Neu mae'r tîm arall yn troi drosodd, a mae jyst yn mynd nôl amlaen fel ni. A Merthyr offa ni fel gêm o'n 7 o bochor, Lewis. Cyfle ar y dde. Dwylo gwych. I'r gongel. Dros y lein, ac wedi sgorio. Merthyr wedi ymateb yn anhygoel. Ac yn chwarae rygbi agored. Yn lledu'r bel, cicia cyflym. Ac yn neud yn arbennig o dda. Dwylo gwych ac i fewn i'r gongel dde yna, a Merthyr wedi sgorio. A gerwch ni weld eto. Dych ni, dyna'r ball. Dyna ydy'r wyrth. A'r sgôr wedi dod. A dyna ni dros y lein. Mae Hoskins yr eilydd. Maen nhw'n heiddi hwnna. Oedd e'n gyd yn dechrau pan oedd nhw'n torri o 22 hunan fyna. Oedd e'n gwych a chymor, oedd y Quins wneud goeth gwych i troi'r pêl dros oedd allan y hunan a yn sydyn wedyn, mae'n nhw roi yn ôl i Merthyr, felly chymor, mae'r Quins eto yn gelynion mwyaf ei hun. Cymryd cic gosb o dan pys di hynna'n siarad rhedeg allan, ddim yn peth mwyaf synhwyrol. Na, dim ond gofod oedd llwyth o amser, dyn nhw jyst cyfle i arafu fel lawr, yn ymwedig ar ôl redeg nôl 80 metr, cyfle gwych i arafu fel lawr, dal anadol, roi e lawr y cae, ond na, fel dweud i nhw'n gelynion mwyaf ei hunan. Adam Hoskins y sgoriwr. Bron i awr ar y cloc yma ar y Wern. Merthyr 13, Cwins Caerfyrddin 14. A Sam Jones a ddechreuodd bob dim. Y torri drwad i rei dim fel 5 metr. Oedd yna'n lwcus bydd sgorio un. Craig Lock. Stay on. Na le ar y dde, Merthyr ddim am orffwys ar ei rhwyfan fan hyn, gweld y gwadle yn y cefn, y gic yn arbennig i ddanfon Dale Ford yn ôl. A gic da dros yr ystlys, ond Merthyr yn ennill tir ac yn ennill y meddiant yn ôl. Ond mae tempo'r gêm yma, cyflymder y gêm ar y brydiau yn wallgo. Ie, chwarae teg i'r dau tîm. Mae'r meddiant yn mynd o un llaw i'r llaw arall, fel teithio fel pob 5 eiliad. Boys yn edrych 80 metr lan y cae, wedyn 80 metr lawr y ochr arall y cae. Mae'r tempo yn gwych. Oedd i siŵr illa fe hynny.
i Merthyr, allan dangos fwy na Quins yn y diwedd, oherwydd bod lawr 14-10 am hirach. Ie, yn bendant. Mae'n mynd i fod yn... Byswn ni'n really surprised os mae Merthyr yn gallu cadw y tempo yma nawr am y 20 munud ola. Ie'r symudiad yna bach yn wallus, ond allan i'r chwith Webber, gig drwad i Sam Jones. Dio ddim yn adlany'n garedig i'r asgellwr wrth Randall. Dacluso a Chymoni. Y bel di arafu. Quins cymryd i amser efo Ed Sigri yn cario. Lost white, no hands. O bosib Eira Man yn dechrau disgyn yma ar y Wern. Ac ar y hyn o bryd, o wneud y wych i gadw'r bel y fyw. Mae'r sgoriwr Hoskins. Thompson, draws y cae Curo. Hayden Pugh, Thompson, eto'n Curo'r ail ar sydyn yn gallu dadlwytho yndi. Merthyr yn chwarae rygbi gorau'r hanner erbyn hyn. Yn synhwyro, mae yna gyfle. Allan Llydan yn cic drwad. Pwy di'r cyfle yma? Lle mae hwnna'n adlamu? Y Quins sydd yna gynta. Y Quins angen ei llemeddiant ar y tir. Ond y dwy'n y bel. On his feet, hold it. Mae Rhys Williams, y bachwr. A mae'r dorf yn codi i llais yma ar y Wern. Wedi bywiogi yma. Gwaith anghygol o Merthyr fyna, dechrau i gyd grad am Hoskins yn cadw'r ffyn i mewn. Sgil anghygol fyna o fe, a nawr mae Merthyr gyda cyfle gwych i cael cais arall. Ie, mae'r gwynt a bob dim di newid cyfeiriad fan hyn ar y Wern. Mi oedd o blaid y Quins ar ddechrau'r hanner. Mae'n weld efo'r ffordd mae'r lliman yn chwythu o blaid Merthyr. Wrth yr Eira ma'n disgyn, mae fel diwrnod o ia yma. Caerdydd Melyn Quins nawr nôl ar y cae. Tybed beth fydd yn digwydd nawr gyda'r fentais i'r Quins. Soned? Ie. Ti'n iawn? Rodri? 20 munud ar ôl yr cloc. Rodri Davies lle wedi cael bang fach a Aled Evans yn checio bod yn iawn. Ond dyma ni, dyma'r cyfle. Bradbury yn ennill y bel, y sgarmes yn holli i'r tu blaen. Ac wedi ynysu, mae Rhys Williams. Number 3 on his feet. Ac ddim am y tro cynta. Chwaraewyr Merthyr yn y sefyllfa yma yn cael ei ynysu. Tybed faint mor costus bydd y camgymeriad yma ar llinell Quins ar diwedd y gêm i Merthyr? Ie, rhywun disgwyl ar sgarmes symudol, dim mae'r holli yn hanner a mynd ar y blaen. Reit cyfla. Webber. Be o dan i gesau. Webber un ffordd i o mynd pan wedi codi stem cyn asgellwr Pontypridd. Ac y gig gosb yn dod. Eto Quins yn colli llinell ystlys a nawr mae cyfle arall i Merthyr. Mae'r camgymeriad yma yn ffernol o'r Quins. A dyna hi, o'r diwedd, pan mae Merthyr o'r cic o fan y pist o'n mynd am y pist. Pwys yn mynd am y pist. Mae nhw'n mynd i nawr, pist fi'n credu. Pist, ie, pwynt tu o, mae Merthyr, 3 pwynt. Ac mae'n ôl ar y blaen, dydi. Ond mae'r gwynt ma i weld bach yn dywyll lodrus. 14-13. Ydy, chi'n gallu gweld o'r eira, mae'r gwynt yn mynd ym mhob man. Tua 30 metr allan i Gareth Thompson. Tybed os mae gyda'r coesau i cael hyn dan yr amodau? Ie, ar hyn o bryd, mae'r gwynt i weld yn chwythu ar draws y cae. Felly, o'r dde i'r chwith tuag at ni ar hyn o bryd yn yr eisteddle. Thompson. Bendant efo'r pellter, y cywirder hefyd, ac Merthyr wedi ymatab yn arbennig o dda yn yr ail gyfnod yma. Ar ôl ildio 2 gais cynnar yn yr ail hanner, maen nhw wedi sgorio cais ac hefyd cyn gosb sy'n golygu efo chwarter awr i fynd yma ar y Wern. Merthyr 16, Cwins Caerfyrddin 14. Sut ti'n gweld y chwarter awr ôl yma'n mynd, Lloyd? Sa'n gallu dweud i fod yn onest, mae'r 2 tîm, mae pob tro mae'r un o'r tîm oedd yn edrych fel bod nhw'n safle dda. Mae nhw'n colli meddiant yn union fel sy'n jyst i ddigwydd i Merthyr. Mae Quins nawr, da scrum, tua 7 metr o llinell Merthyr. Mae'n rili yn gym gwyll. Ie, mae'n anhygoel pan mae'r aml hynna'n digwydd i. Mae rhywun yn sgorio, a peth dwytha ti isio di camgymeriad ar gychwyn, a mae'n digwydd. Ie, na, yn bendant, chi'n gweld y trwy'r amser. Sa'n siŵr pan mae hwnna'n digwydd, ond chi'n gweld yn aml. Dyna ni Hayden Pugh yn cael y
falle rhyw orffwys bach yn gwybod faint o bwysig ydy'r chwarter awr dwytha mae angen yr egni yn y coesau profiadol na. Amlwg, dyn ni'n siarad efo Merthyr bod nhw angen ennill mwyn cadw'r gyngrair a gobeithio am y gyngrair y fyw yma. Mae Quins efo gobeithio ni hynna i neidio fynd i'r trydydd safle gorffan mor uchel yma nhw'n gallu. Ie, yn bennach, os mae Quins yn ennill heddi, mae nhw'n cymryd safle Merthyr yn trydydd, felly mae lot ar y gêm yma, a falle mae'r pwysau yn cael ei roi'r chweir yn heno, mae gyda'r camgymeriadau i gyd. Gan bod ni efo rhyw hoi bach yn fan hyn, mae'n oer yma Merthyr. Ti offi Singapore wrthos nesaf, gobeithio tywydd bach nesaf. Ie, fi'n gobeithio mae bach yn well na hyn, ond edrych ymlaen Singapore wedyn ar un penwythnos a wedyn Vancouver ar wythnos arall, felly edrych ymlaen. Gyda fwy o sgwrs am y saith o bochr yn y man. Mae Lauren wedi cael fwy o gwmni ar yr eistedlau bellan, a pwy sydd wedi cael? Craig Evans sy'n cael ei cwmni fi. Craig, y dechrau yn brydol i'r ail hanner. I ddechrau, pa mor bles i ti, wel, bod chi wedi llwyddo i cael eich chi nôl yn yr onest? Dros ben i nôl yn y gêm, fod yn onest. Dwi'n hollol onest, bach yn siomedig ar hanner cynta. Nethon ni creu lot o gyfleoedd i hunain, ond just gwastraffu'r pel ar yr eiliad ola. Ond nath hwnna newid bach yn y 10 munud cynta, na fel gyda nhw'r ceisio. Disgybleth i bod yn bach o broblem trwy gydol y gêm. Faint o ffocws fydd hynny yn y munudau ola nawr? Yn amlwg, mae disgybleth yn creu problemau. Mae'n rhoi chawns i nhw clirio'u llinellau. Ni'n mynd i fynd nôl i'r sylwebydd dwi'n meddwl, achos mae'n amser go ddau. Diolch. Cyfle i tîm Craig Evans. Edrych ar y cais sydd yn ei nôl ar y blaen ar y sgorbwrdd. Mae wedi bod pendil croc y Bastos y top. Wedi cyrraedd y dyn ar ôl bwnsio ar y llawr. A mae'r Quins wedi sgorio i trydydd nhw o'r ail hanner. Ac ar ôl y cangymeriad o'r ailgylchwyn na, mae'r Quins wedi wneud beth nhw angen hefo Callum Evans yn croesi yn ein nhw dalu'r pris ddryta bosib. Callum Evans yn gwneud yn dda i dal o'r ffil hwnna, edrych fawr oedd yn mynd i camdrafod ond yn gwneud yn rili dda i gorffen yn y cornel. A eto, camgymeriad Merthyr, camgymeriad un tîm yn achosi pwynt ar y bwrdd i'r tîm arall. Tyfa beth fydd yn digwydd nawr, os ni edrych nôl ar y gêm, fi'n disgwyl i Quins neu camgymeriad nawr a Merthyr i sgorio. Ta neb yn helpu hynna fan hyn o gwrs. Mae'n arfer ti'n gweld strwythyr mewn gêm. Dwi'n mwyn gael gêm o cynlleiad o strwythyr spel iawn. Da i ni ddo, da i pobl yn gwylio. Dwi'n mynd gwylio fwy ein, dwi eisiau weld. Y gic ddim wedi llwyddo. Bod chi weld Callum Evans unwaith eto yn croesi. A gwneud y wych i gadw i afal ar y bel. 4 change. Ar sgôr Merthyr 16, Cwins Caerfyrddin 19. Wrth ni weld 19-16. Eilir arall yn dod i'r cae i Merthyr. Masa Gwtaya yn dod i'r maes. Yn i Ed Sigri, Callum Bradbury yn dechrau ffrio. Option. Cangymeriad Gareth Thompson. 7 off y cymal then. Dyna, dyn nhw ddim isio. A dyn Bluefield ar ben hefyd. Wrth Davies dod i'r cae. A fydd eilyddion yma. Fydd eilyddion yma yn ei gwahaniaeth i'r Quins, yn siŵr o'r egni. Gwnaeth Merthyr sy'n cofyn iawn yn hanner cyntaf, gwneud eilydd cynnar iawn. A hefyd ar ôl 10 munud lawr, 14-1 y cerdyn coch i'r blaen asgellwr Paddy McBride. A Merthyr yn arbennig o dda i fod mor agos y hyn ar ôl 70 munud awr efo dyn ar goll. Keep it square. Sgrym gadarn. Rodri Davies, edrych i'r chwith ar y ddau. Dale Ford yn gwneud yn arbennig i ddechrau, aros ar ei draed. Aidan Pyw, dal i fynd. You're off. Now to come. Say again.
I'll play through it. Quins yn lledu. Torri nôl tu fewn. Stay on. No, stay on. Wilson defnyddio ei brop. Phillips. Lost, no, don't drag. Merthyr at Taian ymlaen amdan y bel. Wilson yn edrych am diriogaeth. Y gig na wedi mesur yn berffaith dros ben Sam Jones. A hwnna wedi rhoi tiriogaeth i'r Quins a maen nhw'n union lle maen nhw'n bod a Merthyr yn hyd y cae i drio sgorio. No, it's inside the trust. Yeah. Ie, Quins yn gofyn y cwestiwn os o hwnna'n 50-22 fel nhw'n dweud. Dim cweit oedd Wilson just o fewn hanner Merthyr. Gweld y llima na mae'r Quins yn gry ar draws y cae fewn i wyneb Rhys Williams. Drop and stay. Rygbi yn y blaen yn colli y bel. Sy'n gweld na pêl bwydio. Okay, knock on first from Black, then it's going to touch by someone else. Pêl, Merthyr fydd i. Fydd ar ymlaen i fewn i'r yslis, felly dewis o lein y strym. Yeah, it's close enough to attention. Come on. Something there, let's go. Let's go. Coach! Reit, mae hwn yn gymal pwysig, yn gyfnod pwysig y chwarae i Merthyr. Methu fforddio ildio fwy o bwyntiau. Dan Bwysa, Tom Daly, Dan Bwysa, yr wythwr yn neud yn anhygoel i gadw'r meddiant. Quins yn cystadlu, Ed Sigri yn ennill. Let the ball come. A cyn chwaraewr Merthyr. Let the ball come. Yn ei niwsans i'w hun ac yn ennill y gig gosb. Gwaith arbennig y ddag yn Sigri. Gwych, a nawr yn mynd am y pisbyn a falle dyna yw'r gêm. Gwaith gwych o Ed Sigri fyna. Ie, 6 pwynt ydy'r gwahaniaeth ar hyn y bryd. Fydd i'n 6 efo'r gig gosb yna, ac efo 8 munud y weddill. Mae'n anodd, mae'n dychmygu faint o eglwys yr o'n hoesa Merthyr i allu sgorio cais arall. Ie, chwarae ti nhw wedi chwarae dros awr nawr gyda dyn yn llai. A fel dwedon ni yn gynharach, mae'r tempo wedi bod yn anghredadwy, felly sa'n siŵr faint o egni sy'n ar ôl da Merthyr. A nawr mae'n amser i'r Quins, really just canolbwyntio, a trio cadw'r meddiant, a trio cadw ei pennau, i bod yn onest, a cadw'r pêl. Ie, cangymeriad Merthyr os ydyn ni'n ôl o'r ail ddechrau ar ôl ildio'r cais na. Gan Evans yn gwobrwyo meddiant tiriogaeth yn ôl, felly maen nhw isio ymateb i'r gig cosb yna. Efo cywirdeb o'r ail gychwyn, achos y sgôr erbyn hyn, Merthyr 16, Quins 22. I'll wait for you. Okay. Digon amser ôl i Merthyr i ennill y gêm yma. Ond maen nhw angen... White 12, change please. Maen nhw angen y bel, maen nhw angen tiriogaeth. A maen nhw angen rhoi pwysa ar y Quins. Okay, on you, yeah. Thompson yn ei chodi hi. Yn delio efo'r gwynt yn well. Y gic lawr cae gan Llywelyn yn derganfod yr yslis. Ond... Cangymeriad arall o'r ail gychwyn allan ar ei phen. Waw. Mae'n amhosib bron iawn i ddarogan pwy sy'n ennill hon ar y diwedd. Ond dyma gyfle. I'r tu blaen, y chwarae saff, yn lledu'r bel, yn Edgar dynion, Thompson, i Webber yn defnyddio. Tackle, release! Ei faint ei bwer, nôl yr un cyfeiriad, ond wedi tharo mlaen, a dyna Siom, i foes Dale McIntosh. Mae'n angen mynd trwy'r cymala, ac Adam Hoskins sydd wedi bod yn ddylanwadol iawn ers dod i'r maes i sgorio cais. Ond yn anffodus yn wedi cadw i afal ar y bel.
chwarae teg i Adam Hoskins, mae wedi bod yn gwych ers i fe dod ymlaen. Chwarae teg i fe. Mae wastad yn galed i dod off y moint mor gyda'r ni, a chwarae teg mae rili wedi rhoi stamp ei hun ar y gêm. Bind! Set! Davies i fwydo. Quins yn hapus i gadw hon yn y sgrym ac i wthio. Gobeithio am y gig gosb. Defnyddiwch chi y gig dros y top. Draws y cae at Llywelyn hwnna. Adlamu'n angharedig. Mae'r gwynt fan amlwg yn drafferthus i'r ddau dîm. The line. No, we got two set. Yn trio i chymys i gyflym Mae'r. Let's go, no huddles, let's go, Merthyr! Dyna ni oedd y dynion allan, allan penderfyniad cywir. Just oedd yr weithred yn y gwynt fan yn anodd i'w gyflawni. Yn bendant. 5 munud ar ôl. Tom Daly yn neidio. Advantage off the knee. Wedi tharo nôl. Still not on advantage, Quins. Dal i fynd, Mae'r Quins. Tackle! Advantage over, knock on. Floyd, nawr bod chdi mewn eiliad i feddwl am seren y gêm. Dechrau roed y thinking cap o blaen. Wrth ni weld Sam Jones yn cadw i fyw, naddo i droed o dros yr yslys. A Banner, y Llimanwr, yn mynd i fyny ac i lawr. Mae'n siŵr iawn i hun. Ond y gwirionedd ydy, mae wedi gorau i dros yr yslys a mae'r Quins wedi cael y meddiant. Just got good work. There you go. Let's go, no huddles. Quins, let's go. Let's walk it. Let's go. Number 6. Quins yn eich bel, cyfla fan hyn i roed y gêm i'w welu. Môl! Sgarmes symudo. Mae'l efo'r bel dan i gesail. Sgarmes yn mynd i fewn i'n lle, di cael ei drefnu. Mae rhyw daclus iawn, ond Mae'l yn cadw i fewn wrth lyng. Ail ymuno. Honna di toelli i'r ochr agored. Cadw i'n glos, cadw i'n dyn. Does dim angen mento gan y Quins. Mae wedi dod i un stop. Defnyddiwch chi. Melyn, yr wythwr. Sy'n sgorio. Hon wedi dorri. Callum Bradbury ydi o'n ofio fyny'r ochr na. Yn cael ei thaflu nôl tu fewn. Quins dal o'r bel. 2 funud a hanner ar ôl. Hayden Byw rei cynnig. Y bel yn tasgu allan ar cefn a rheolaeth angen gan y Quins. Lyng. 2-3 o Boes Merthyr yn gorau i dynnu i lawr. Off your feet, no. Gadael o fynd, medd y dyfarnwr. Yn dacl nerthol. Davies. Ed Siguri. Tackle, release. Quins yn cadw'r meddiant, fydd hyn mwy na digon da i'r ymwelwyr. Yr eiliadau yn tician i ffwrdd i Merthyr. Hayden Byw, Metr yn brein. Mae'n ddynion i'r chwith yn arheol fantais yn cael ei chwarae. I'r chwith yn mynd dros y top unwaith eto. A Kyle Evans am Iael. Kyle Evans am y pwynt bonus ar y fuddugoliaeth i'r Quins. Ac mor hawdd â hynny, mae'r Quins di selio'r fuddugoliaeth. Chwarae teg i Callum Evans eto yn gorffen yn yr un cornel. Fe wedi bod yn impressive yn ôl. Hanner gyntaf hefyd, fe wedi bod yn cario'n cryf trwy'r gêm. Felly mae'n heiddi'r ceisio yna. Chwarae teg i Quins a chwarae teg i Callum Evans. Callum Evans yn sgorio yn y gornel. Chwith i ail o y Dave Superman i ddangos ei hun ac i selio y pwynt bonus ac i selio'r fuddugoliaeth ymdrech arwrol Merthyr lawr 14-1. Nhw'n i ddisgyn ychydig yn brein. Y gigna ddim yn gywir, ddim yn adio'r ychwanegyn.
Ond Merthyr 16, Cwins Caerfyrddin 27. Y fuddugoliaeth wedi selio 5 pwynt i'r ymwelwyr. Mae Lloyd Lewis wedi enwi ei seren y gêm. Y captan. Go off our side if you're going off. Okay, hold hands to. Yeah, on you. Enwyr, seren y gêm, chi mae'n eiliad wrth y gêm ail gychwyn. Cwins Caerfyrddin. Hello. Cwins Caerfyrddin efo'r bel, y cloc wedi troi yn goch, y gic hir lawr y cae. Felly ddim yn ymwybodol, so hwnna'n doddi ar y cae bys ar gêm. Ar y ben, Adam Hoskins. Y Merthyr wrth gwrs, mae yna gyfla i ennill a cael pwynt arall. Nôl tu fewn i Alex Webber. Webber yn cael ei dynnu'r tir. Quins oddi ar ei traed. Yn lledu. Y gic gosb yn dod. Y gic yn cael ei gymryd yn gyflym. Y gic dros y top. Yr wythwr deili ar ei holi. Ond pwy sy'n wedi gyrraedd na ydy honna wedi cael ei dirio. Mae'n agos iawn. Mate, quick check with you, yeah? Oedd Tom Daly byth am gyrraedd. Ond a di Hoskins, dwi'n meddwl, oedd ar ras. Dwi'n meddwl bod y cais yn dilys am gael ei wobrwyo. Am bendant, braich yn o foes Merthyr gyrraeddodd gynta. Ond ai di wedi cael ei wthio i lawr yn iawn. See what comes up for you now, Okay, yeah. Wnewch ni weld os ydi... Are you seen it now? Yeah, I've got the angle. Dyma'r gic. Right. Yn cyrraedd. Felly ni all gais. Mae'n agos dydi. Ydy honna wedi cael ei daro mlaen mwna eithirio. Mae oddi ar i fraich. Ie, yn y marn i, dwi'n meddwl bod hwnna'n gais. Be mae'r dyfarnwr Aled Evans. On the point of back coming here now. Yeah. Dwi'n cael golwg arall ar hon. Yeah, we just lost that. Are you happy with downward pressure there? On-field decision by Sleepy, who's just close by his try. Are you seeing anything clear now? I am going to clear no, obvious. No, okay, we'll stick with the on-field decision and try. Yeah. Yeah. A da ni, mae'r cais wedi sgorio. Try times. Bydd o'n tystiolaeth clir wrth droi y penderfyniad. Na'i gyfadda, dyn ni'n meddwl bod lla bod sydd wedi cael ei dirio yn gywir, ond mae Merthyr wedi sgorio ei trydydd. Ac o fewn pwynt bonws, felly maen nhw wedi cael rhywbeth allan o'r gêm yma. Thompson, hefo be fi dwi'n typio y weithred ola o'r gêm. Yn gywir. A dyna ni y chwiben ola wedi mynd. Merthyr wedi disgyn yn fyr. Y cardyn coch na o bosib reit ar ddechrau'r gêm. Yn dylunadu y canlyniad Paddy McBride efo tacl uchel yn derbyn y cerdyn coch ar ôl 12 munud. Yn dilyn hynna yn mateb arbennig o dda gan Merthyr. Yn mynd ar y blaen o 8 pwynt i ddim hyd yn oed hefo dyn yn bryn. Ac ar y hanner ddod Quins allan ar dan yn sgorio 2 gais cynnar yn yr ail gyfnod. Merthyr yn ymateb eto ond dod yn ôl o fewn pwynt. Ond y Quins yn sgorio trydydd a pedwerydd i wneud siŵr bod nhw'n seilio'r fuddugoliaeth. Wrth ni bod Taylor yn fanna. Dyna fo. Seren y gêm. Cafodd gael ddiwobrwyo gan Lloyd Lewis. A'r sgôr terfynol. Merthyr 23. Cwins Caerfyrddin 27.
Wel, am gêm i'r niwtral, am gêm i ni yn y stiwdio'r canlyniad na'n golygu bod Cwins Caerfyrddin nawr wedi neidio uwchben Merthyr ac yn eistedd yn y trydydd safle. Wedon ni cyn y gêm oedd pethau'n glos. A mae hynny'n dystiolaeth. Mae'r mewnwr Rhodri Davies yn ymuno â ni nawr. Rhodri, dynameg di newid yn yr ail hanner yna. Jyst siarad â ni trwyddo fe. Sa'n gwybod wedi. Hanner amser o'n i'n colli o, wedyn ni, fe eisiau jyst cadw'r bêl ar tir chwarae, a wedyn gobeithio, gaethon ni cyfleoedd hanner cynta, ond cymeron ni ddim nhw. Ail hanner, cadw ni'r pêl yn well, a wedyn jyst gaethon ni'r ceisio yn y diwedd. A gaethoch chi cyfleoedd fyd yn yr ail hanner, 2 gyfle, 2 gais yn weddol sydyn, a nes i chwarae rhan allweddol yn yr ail un. Wel, edrych nôl falle ni wedi cymryd y person diwetha, a wedyn 2v1 gyda'r asgellwr sa'n gewyd eri hapus, ond sgoron ni'n y diwedd. Ond dath y sgor, do. A beth am nawr, symud ymlaen, pa mor bwysig yw'r gorffen yn gryf drwy diwedd y tymor? Ie, ni wedi siarad wrthnos yma. Nawr gyda'r gêm a'r gyfle di mynd, ni'n cael ei eisiau ni jyst trew ar y gêm tempo uchel. A wedyn gobeithio sgorio ceisiau a cael pwyntiau bonus. Rodri, diolch am ddiddannu ni gyd am yr S4C heno. Meddwl ti fynd a ddoi a Craig mewn yn gyflym. Craig, jyst gair am ysbryd a cymeriad y tîm yn yr ail hanner. Ie, chymod, i fod yn hollol honest, o'n i dod i wario rygbi, jyst wario rygbi agored. So ni'n mynd i benni lan yn y peder top os nag yn i'n sgori ceisiau a cael y pwyntiau bonus. So, oedd yr angedd na, oedd jyst yn mynd i wario trwy'r gêm. Yn y hanner cyntaf, oedd ddim cweit yn gweithio, ond diolch byth yn yr ail hanner, dath pethau at ei gilydd. A dath e lawr i sgwrs hanner amser, oedd e? Wel, na, just bach o onestrwydd a hanner amser, os ni'n edrych ar ôl y pêl bach yn well, gallwn ni sgori ceisiau, a na beth dath yn yr ail hanner. Craig, diolch yn fawr a pob hwyl am weddill y tymor. Diolch am damser. A fel wedon ni, cyn y gêm ni o'r cwrs cyntaf mewn penwythnos llawn y rygbi Estomad yn erbyn y gweilch y gig cyntaf am 5 o'r gloch. Honno'n fyw ar S4C Pnawn Dydd Sadwrn. Cyfle i ail fyw gêm y Scarlet am 5 munud wedi 10 nos Sadwrn a byddwn ni nôl nos Iau nesaf Casnewydd yn erbyn Merthyr. Ie, Andrew, ni wedi sôn am cymeriad y Quins, ond mi eisiau hefyd sôn am ysbryd Merthyr, achos daethon nhw nôl mewn iddi ar ôl, wel, yn gyntaf ar ôl Cerdyn Coch, a wedyn ar ôl ildio 2 gais cyflym. Oedd e'n gêm anhygoel, o'n i'n joio fe'n fawr iawn a Lloyd ni'n siarad dod draw fan hyn nawr, oedd e'n gêm wych ac chi'n gallu weld, oedd y 2 ddim cael dim byd i colli, a chi'n gallu weld hwnna yn syth rili yn y gêm, 2 tîm yn edrych i mosod. Oedd e'n gwych, oedd y tempo na, yn enwedig yr un adeg yn ar hanner pryd oedd y 2 tîm lawr 14 o ddynion, oedd y tempo yn anhygoel. Oedd e'n teimlo fel, oedd y pêl ar un adeg, oedd y Merthyr lawr ar y llinell y hunan nhw, wedyn oedd ar ochr arall y cae a bron yn sgorio a oedd e'n gwych i gwylio i'r niwtral. O ti'n mwyn bod mas yn chwarae, ti dyna beth yn swnio fel yn gwrando i sylwebeth. Ond gen i cyfolwg ar y 2 cais cynnar yn yr ail hanner, achos nath yn sicr newid llif y gêm yn llwyr. Ie, oedd e'n bwysig iawn yn oedd e i cael cyfle yn gynnar i'r Quins a oedd e'n perffaith ar fwyaf nhw yn y gêm, oedd y scrum dwi'n meddwl, ac yn syth cael cyfle yn yr ail hanner i trosglwyddo hwnna mewn i'r gêm ac yn anffodus yn byth ar y pryd fyna methu delio gyda'r pwysau yn dod trwy. Ie, yn yr hanner cyntaf, oedd lot o camgymeriadau o'r Quins a fel dwedwn ni ar hanner amser, os mae Quins yn cadw'r pennau nawr a bod yn synhwyrol a cadw'r pêl, bydd y ceisiau yn dod a na bydd welon ni. Probably not the time to bring Dale in. You probably don't want to relive those 2 tries, but probably the moment of the match, shortly after you got back out there for the second half, that there was the killer blow. Yeah, without a doubt. Just soft moments, individual error, however you want to put it. I don't want to isolate anyone, but just too many soft moments. And there's a hell of a lot of effort from the boys. We mucked in, and we never lost that game because we were down to 14 men. We lost the game by moments like that. Just soft moments, giving away easy possession, and an all-finish command, and they took that advantage. But a word on the performance, because, well, first of all, we saw a great response to the red card. Then we did see a great response to conceding those 2 tries, and you must have thought you were back in it and going for the win ultimately. Yeah, we did. We know it was never any doubt over our work ethic, or our passion for each other. But the fact of the matter is,
you know, you just can't afford to give easy, you know, easy possession away, and you know, it bit us in the backside in the end. How do you reflect on your season? Up and down, and that's not just on the rugby pitch, it's off the rugby pitch. I better rephrase that. I mean in relation to the pandemic and what have you. Okay, it's been a tough season for everyone. You know, we at times we had 6 or 7 missing from training, and that's pretty much 2 hours before training. So it's been a tricky old season, but everyone's mucked in, and it's been a success overall for everyone. But as a side, yeah, we've been up and down. We haven't been consistent, and we haven't been in games or throughout the 80 minutes. Dale, just on a personal note for me, obviously you're leaving at the end of the season. I just want to wish you all the best. You know, I've played in this league alongside you, played against you, sorry. You know, obviously played against teams you've coached. I just want to say thank you from the Premiership, really, because I think what you've done for the Premiership on a whole, and I hope to see you back in there. Thank you very much, Andrew. Much appreciated, mate. Thank you. We would say the same, but we will be we'll be back with you next week, so we'll have a chance to speak to you then. Another easy game down Newport away, is it? Well, you do have a chance of spoiling the party for them. Thank you very much. I'll let you get back in to that changing room. A fe fydd y boes na'n gweud, achos mae Merthyr yn dîm, maen nhw'n digon o falchder Andrew yn y tîm na, bydden nhw wedi dod mas heb os yn disgwyl ennill gêm fel hon. Ie, yn sicr, ond i fod yn deg, oedd e'n gêm lle oedd y dau tîm yn mynd ben i fod yn onest. Chi'n gallu weld hwnna yn ail hanner. Weithiau pan chi'n cael cardyn coch, chi jyst yn eistedd nôl a trio amddiffyn, achos oedd Merthyr yn y blaen yn y hanner cyntaf, felly oedd nhw ddim yn eistedd nôl trio rafu'r gêm lawr, ond nhw ddal moyn chwarae, ond nhw'n mynd mas na i trio enll y gêm. A fel Lloyd yn sôn am adeg yn yr ail hanner yna, jyst yn nôl a lan y cae, ddim yn union gyda'i waith ymosodol, ond amddiffyn hefyd, gwelwn ni Quins